Hadirin wal hadirat sidang jemaah pendengar yang dirahmati Allah. Mari geutanyoe senantiasa dalam keadaan tapujoe keu sidroe Po teuh Allah. Pula mari geutanyoe senantiasa berada di dalam keadaan bersyukur kepada Allah ateueh limpahan rahmat, kasih sayang Allah kepada geutanyoe bandum-bandum. Kemudian rahmat beriring sejahtera, sabe-sabe dan saban sari tanyoe meulakée, semoga Allah senantiasa neupeutroh kepada pangulée nyang paleng rayeuk, Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan kepada al dan sahabatnya sekalian. Ta'zim wa takrim kepada ulama-ulama Allah, baik yang mutaqaddimin maupun yang mutaakhirin, pula ulama-ulama yang muktabar, nyang mantong na sidroe-droe sapat sajan geutanyoe. Ta'zim wa takrim kepada ayahanda rohani geutanyoe bersama, Ayah, Abu, Walid, Walidi, Abati, Abia, serta gurée-gurée geutanyoe bandum-bandum. Kemudian ta'zim wa takrim kepada gurée geutanyoe bersama Teungku Imum Syik, kepada Teungku Imum Gampông, kepada gurée-gurée banmandum nyang na di teumpat nyang mulia nyoe. Kemudian ta'zim ulôn tuan nyang setinggi-tingginya pula kepada seluruh tokoh masyarakat, cerdik pandai bandum-bandum, kepada panitia, ketua panitia, aneuk-aneuk muda. Kemudian ta'zim ulôn tuan selanjutnya kepada ureuëng tuha, tuha peuet, tuha lapan, tuha adat, tuha pakat dalam gampông. Kemudian tak lupa pula ta'zim wa takrim kepada Teungku Geuchik geutanyoe bersama nyang meutikui tinggi geumat adat dalam gampông. Kemudian ta'zim ulôn tuan selanjutnya kepada seluruh santriwan, santriwati yang dirahmati Allah. Santriwati ada, santriwati. Santriwan adalah harapan bang. Santriwati adalah harapannya santriwan. Laju, laju. Nyang peugah santriwan dan santriwati mandum-mandum ureuëng nyoe adalah bungong-bungong syur. Karena dia bak Allah lagée nyoe ramé taduek malam nyoe. Tapeuruyuek, tapeurayeuk uroe lahé Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lagée nyoe ramé-ramé taduek-duek uroe nyoe malam nyoe tadeungoe kisah Nabi. Tameulakée bak Allah, beulagée nyoe pula singoh taduek-duek ramé-ramé deungon Nabi Muhammad. Ayo bri bak amin. Bang pike tamong syeuruga madang amin, amin. Mak ayah yang dirahmati Allah serta hadirin wal hadirat sidang jamaah pendengar yang dirahmati Allah bandum-bandum. Mungkin sigohlom ulôn tuan langkah laju dalam penyampaian, bah ulôn tuan perkenalkan diri lé bacut lanjut. Karena peugah lé ureuëng kampung ulôn tuan ini di Arab. Peugah gitu lé ureuëng ini, "La tarju wa la tarham." Tak kenal makanya tak, kalau sudah sayang timbul rasa cinta. Kalau sudah cinta rela berkor. Nyan teungku-teungku nyang keuneuk ngon kamoe, enteuk habéh dakwah kan cinta. Berkor. Soe teungoh hai teungku kadang lewat lôn singoh di gampông ureuëng droeneuh. Neutegur, neusapa, neumumat jaroe supaya tanyoe lanjut keu saudara. Malam nyoe lôn jak keunoe kon lôn jak ba iéleumé mak ayah dirahmati Allah. Tapi lôn jak keunoe, lôn sambung silaturahmi deungon ureuëng droeneuh. Iéleumé nyoe pat bak ubé raya, jih pat bak ubé raya. Iéleumé cukôp jai di gampông buah nyoe. Di Thèe mantong Aceh bahkan luwa. Tanoh Bira. Maka adak taundang peuceuramah watée keunoe gigi galak apabila. Tanoh Bira nyang ubé maya-maya. Iyo makan di jak kan kana negara. Oh, entah jak. Maka dua langkah keunoe malam nyoe jak menjalin silaturahmi. Maka hai teungku-teungku pat kadang rumpok lôn di luwa, abang-abang nyang na di gampông nyoe gurée-gurée, neutegur, neusapa, tamumat jaroe supaya tanyoe na jeuet keu saudara. Karena peugah mumat jaroe nyoe jeuet keu penyebab jipeuamphon desya tanyoe. Karena peugah lé Rasulullah dalam saboh hadis pula, "Ma min muslimaini wa yaltaqiyani wa yatasafahani illa ghafarallahu lahuma qabla an yufarriqa." Tidak ada daripada dua orang muslim bertemu mereka di jalan, berjabat tangan, mengucapkan salam, kecuali mereka berdua diampunkan dosa oleh Allah sebelum mereka berpisah. Maka mumat jaroe, sunat nyang mumat jaroe. Tapi mumat jaroe khusus ureueng agam ngon ureueng agam, ureueng inong ngon ureueng inong. Ureueng inong tapi ureueng inong, ureueng agam ngon ureueng agam. Ureueng inong ngon ureueng agam jeuet dosa, nunggu jeuet mumat jaroe, hana, hana dosa. Maka, ada peugah Rasulullah, "Li ayyut'ina ala ra'si ahadikum bi mikhyatin minan nar khairun min an tamussa yada imra'atin la tahillu lakum." Leubeh gét geucok labang daripada neuraka nyang ka geupeusubong, nyang ka warna mirah, geutôb lam ulèe geutanyoe. Leubeh gét geutôb ngon labang nyan daripada tamat jaroe perempuan nyang hana haleue bagi geutanyoe. Maka droeneuh teungku-teungku, bèk mumat jaroe deungon ureueng nyang bukan mahram. Pakon? Karena meunyoe mumat jaroe takot troh fitnah jeuet. Troh rasa galak lam até, keubeutulan kadang teungku-teungku nyoe jigadôh andeueng keudeh hidong. Mumat jaroe deungon ureueng inong, siapalah nyang mat jaroe ureueng inong dia bak tadi bacut bak mumat jaroe, troh rasa galak lam até. Mumat jaroe, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Bak mumat jaroe, troh rasa galak lam até. Ka dosa. Karena terjadi fitnah rasa galak dalam hal. Maka hanjeuet mat jaroe ureueng inong ngon ureueng agam hanjeuet. Tanyoe ureueng agam ada sabe keudroe-droe mat jaroe jeuet cipika-cipiki lom. Tapi tanyoe ureueng inong, ureueng inong ngon ureueng agam hanjeuet. Maka ureueng agam rumpok lôn mat jaroe ada cipika-cipika jih. Tapi ureueng inong, "Oh, don't touch me." Hanjeuet sentuh ureueng inong dan ureueng agam. Buka pertanyaan. Nama ulôn tuan? Teungku Muhammad Khairuzzan Mustafa. Ulôn tuan lahé di Tangse. Ulôn tuan tamat SMP, ulôn tuan jak beuet bak dayah Ayah Min, Centrum. Sehingga termasuk salah sidroe gurèe ulôn tuan Teungku Aki. Alhamdulillah, malam nyoe gobnyan hana sinoe. Gobnyan hana sinoe, habéh batèe. Kemudian ulôn tuan alhamdulillah saat nyoe ka menetap di daerah Lhokseumawe. Di Lhokseumawe, nan gampông Blang Naleueng Mamèh. Nyang keucék ulôn tuan alhamdulillah atoe keunan kana baduto kami mamèh. Pokok ni na teupeu di Lhokseumawe, di Blang Naleueng Mamèh, ulôn tuan keuluwarga keunan dan alhamdulillah kana siat tahu. Maka santriwati malam nyoe deungoe ceramah biasa mantong, karena ceramah malam nyoe kana la baru. Bukan ini luar biasa. Mak ayah yang dirahmati Allah, bèk pemanasan nyoe. Keunak seumangat bacut, meunan, han teungoh meunanggung, guru ka haba teuh. Bukan ayah yang dirahmati Allah, keuneuk tunggu banmandum, pat na rumpok lôn neutegur, neusapa, dan mumat jaroe supaya tanyoe na jeuet meusaudara. Mak ayah yang dirahmati Allah, malam nyoe tanyoe tapeugét acara memperingati uroe lahé Nabi Muhammad. Luar biasa, mak. Nabi Muhammad nyoe adalah sosok figur yang sangat luar biasa. Nabi Muhammad, bahkan Allah sendiri mengakui bahwa pada Nabi Muhammad itu ada contoh tauladan yang sangat baik. Hebat that Nabi Muhammad. Maka ada ureueng nyang seukalon ureueng digaséh kepada Nabi Muhammad luar biasa. Tanyoe tapeugét maulid lam keadaan ujeuen bijadeh tapeugét. Bahkan kadang daerah Cot Girek teungoh banjir. Daerah Cot Girek teungoh banjir, lam banjir ureueng geuba beumuleuet, banjir éh that. Nyan pih nyang na habéh muet mandum nyan, nyang geuba bakong, bakong-bakong muleuet tu. Éh na, éh pusat geuba beumuleuet ateueh ulèe tu. Jak jok, jak ba, dah luar biasa cinta. Nyoe ban keucintaan geutanyoe keupada Nabi Muhammad. Nabi Muhammad. Maka mak ayah yang dirahmati Allah, ureueng nyang gaséh keupada Nabi Muhammad, ureueng nyang sayang keupada Nabi Muhammad akan mencapai maksud dan tujuan. Sebagaimana sering tadeungoe dalam zikir-zikir nyan, pernah disebut di dalam zikir nyan. Wa man yamut fi hubbihi nala kulla matlab. Soe nyang meuninggai dalam keuadaan gaséh keu Nabi, dalam keuadaan cinta keu Nabi, maka ureuëng nyan akan meurumpok matlab. Apa matlab? Tujuan utama dalam udeb nyoe adalah bahagia, tamita. Lam udeb nyoe tujuan tamita bahagia nyang berujung kepada tamong syurga, nyan tujuan geutanyoe. Peunyoe? Karena sering drama, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah." Ya Allah, neubri kamoe, ya Allah, lam donya nyoe hasanah. Bukan hasanah awak muda nyoe. Di akhirat juga berhasanah, ya Allah, beuseulamat kamoe, ya Allah. Hana ureuëng lam donya nyoe peureulée udeb, alah, lôn udeb lam donya nyoe peureulée mantong. Udeb dalam thai po, hana ureuëng rencana meunan. Hana ureuëng lam donya udeb rencana beupham po lagi, beuroyang rayo lagi, beuteudeuk-deuk droe lagi, nyoe nyang agam beutahe sampoe sidroe lagi, nyoe nyang inong beuhana lakoe lagi, nyoe nyang tuha beuduroh igoe-igoe lagi. Hana rencana lagée nyan. Teutap tanyoe na keinginan, "Ya Allah, udeb lam donya lôn bahagia, di akhirat pih lôn bahagia, beuseulamat sampoe trok u syur-." Maka ureuëng nyang gaséh kepada Nabi Muhammad, ureuëng nyang sayang kepada Nabi Muhammad akan meurumpok bahagia dunia dan akhirat. Bahkan geupeugah ureuëng nyang sayang keu Nabi meuninggai dalam keuadaan cinta keu Nabi, maka Nabi geupreh bak titi siratal mustaqim singoh. Geupreh bak ulam singoh. Geutunggu keuhadiran tanyoe umat nyang cinta kepada Nabi. Karena lagée keu lé ureuëng lagée. Bak buleuen Maulid, soe nyang tem khanduri mudah raseuki, mudah raseuki neubi lé Tuhan meuteumeung lah jieb. Kan meuteumeung jieb ikreum Kal Kausari bak ujong titi, bak ujong titi sinan minuman, soe kheueh nyang maté dalam cinta keu Nabi, cinta keu Nabi, ho, keu jih kan geubi dum keumeunangan dalam syeuruga Jannatul Firdausi, syeuruga nyang tinggi hana bandengan, syeuruga nyang tinggi hana bandengan. Aja tô jukung, pukare meregi, teugeure oh mere miseurwa, mere mitere. Kabeh ha. Bèk lé, bèk lé, nampung lé. Hana, lalu hana cit. Tahu tadi apa lagu India, mama ayo ayo, hana logo ada dalam. Terutama ayah yang dirahmati Allah, soe nyang gaséh kepada Nabi Muhammad, Nabi singoh geupreh lé bak titi lam syeuruga geupreh, insya Allah. Maka ayah yang dirahmati Allah, sebenarnya hukum mengenal Rasulullah itu apa? Hukum taturi Nabi Muhammad wajéb. Bahkan hukum tapeurunoe aneuk tanyoe teuntang Nabi Muhammad wajéb. Bagaimana geupeugah dalam kitab I'anatut Talibin juzuk pertama, halaman 20. Kalau di halaman, di halaman, dua kitab. Geupeugah dalam kitab I'anatut Talibin, "Awwalu ma yajibu 'alal aba." Pertama-tama yang wajib kepada ayah, ta'limuhu ai mumayyiz, mengajari si mumayyiz aneuk geuh, anna nabiyina Muhammadan sallallahu alaihi wasallam bu'itsa bi Makkah. Pertama yang wajib kepada ayah, geupeurunoe keu aneuk geuh bahwa peugah Nabi geutanyoe Nabi Muhammad geupeulahé lé Allah di Makkah. Wa hajara ilal Madinah, hijrah u Madinah, wa mata fihi, dan meninggal di Madinah. Nyan wajéb tapeurunoe. Pajan wajéb peurunoe nyan? Sebelum tapeurunoe Allah keu aneuk. Sigohlom tapeuturi bak aneuk, "Neuk, Tuhan tanyoe Allah." Sigohlom tapeuturi Tuhan bak aneuk teuh, wajéb ilée tapeurunoe, "Neuk, Nabi geutanyoe Nabi Muhammad." Lahé di Makkah, geuutus di Makkah, kemudian hijrah Madinah, meuninggai di Madinah. Brat tanyoe geuyue turi Nabi mak, kon cilét-cilét. Sampai geupeugah lam bahwa sunat taturi aneuk-aneuk Nabi, wa auladahu, sunat, sunat, kan sunat. Sunat taturi aneuk-aneuk Nabi. Aneuk Nabi soe-soe na pai, aneuk nyan ho ka. Aneuk nyan pat tu nyan. Biasa aneuk nyan cuma lagu nyan. Ini ada anak-anak Nabi ada tujuh orang. Pertama Qasim. Ah, ini cuma mamak dah abang. Ayo, anak punya apa yang ada orang ni? Maka biasa aneuk nyan kecil dia kata, nyan tu menurut mama, Iqbal. Kadang-kadang ni mamak kan, pada dikheun, "Neuk, cuba neuk kheun lagu anak-anak Nabi sigoe," ikheun lé aneuk. "Neuk, cuba neuk salawat keu Nabi sigoe," sira yue, "Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah." Sira yue kheun bak aneuk. Nyan mamak nyang calon, mamak nyang pandai. Tapi na ladôm-ladôm mamak kon nyan putra cit, asai uroe putra kudeb keudroe geuh tinggai deungon lé aneuk, putra cit lé aneuk, "Aku masih ting-ting, masih saja ting-ting." Nyan lagu jeuet lé aneuk, pai deungoe aneuk nyan lagu ting-ting nyan bak HP mak. Man ka udeb buet nèk. Teubak nèk, bak guru-guru rasa macam ting-ting, padahai ka meucanggung tadi. Bak ayah dirahmati Allah, tanyoe sunat tapeuturi aneuk teuh tentang anak-anak Nabi Muhammad. Tapeuturi Nabi Muhammad. Uroe nyoe cukôp jai tanyoe umat Nabi Muhammad, nyan arti peue bak tapeuturi. Nyan sibai tanyong laju hai nyan. Soe nan lôn peurumoh si Anang Hermansyah? Li Ashanti. Ah, Pangkri Ashanti na roh sabai weng kere nyang muka tu. Pokoknya itu ni, itu ni dekat ni. Tapi pada yang soe nan aneuk Nabi nyang phôn. Malèe Aisyah pih na deungoe. Pokok jih na Aisyah, antara droe na Aisyah, na deungoe. Nyan dum tanyoe éh nan. Cukup tasayangkan. Padahai dia turi Nabi, keupeue taturi supaya anak timbul cinta kepada Nabi. Kan éh nan mantong geupeugah sampai tanyoe ngon Nabi Muhammad, wa yusannu tasmiyatu. Sunat taboh nan aneuk ngon nan Muhammad. Nyan kitab I'anatul Talibin di dalam. Geupeugah, "Wa yusannu tasmiyatu bi Muhammadin aw Ahmad." Sunat taboh nan aneuk deungon nan Muhammad atau Ahmad. Pakon? Mahabbatan fihi, supaya aneuk jatuh cinta tanyoe keu Nabi. Boh nan Ahmad, boh nan Muhammad keu aneuk. Pakon? Li'annahu asyhara bainal muslimin wa aladzaha sima'an bainal alamin. Karena nama Muhammad nyoe mangat watèe deungoe ngon sigom donya. Siapa namamu? Muhammad. Orang pasti akan kenal ini nama Nabi Muhammad. Nama Muhammad nama nyang paleng galak ideungoe lé ureueng. Nama Muhammad nama nyang paleng masyhur di antara geutanyoe ureueng Islam. Maka sunat taboh nan aneuk deungon nama Muhammad. Meunyoe ladôm ureueng geuboh nan aneuk muda, John Tornado. Lagèe nan aneuk puting beliung. Keujeuet watèe rayeuk ih hantom tsunami, puta keudeh, puta keudeh, jiweng hana, jiweng hana. Mak, taboh nan aneuk beugöt-göt, taboh nan aneuk hendaknya tapakèk nama Nabi Muhammad. Nyan bukan cuma di antara rahasia nama Nabi Muhammad. Soe nyang boh nan Muhammad, ureueng nyan dari insya Allah hana akai. Ci tadeungoe, na tadeungoe bak berita, ureueng kan nan Muhammad akai brok na. Nyoe tadeungoe nyang brok, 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 bukan nan, sambo nan. Nyoe nan pun, nampak sambo itu. Ci boh nan Muhammad, insya Allah, ureueng kan akan masuk dalam yang Muhammad nan. Ada kan. Mak ayah nyang dirahmati Allah, peue nan aneuk nyan nan Muhammad. Akan, wa haka ba'duhum, sebahagian ulama geuhikayah, anna lillahi malaikatun, sajan, bukan sajan, Allah na malaikat. Sayyahina fil ardi, malaikat nyoe akan peugah neujak meuwét-wét lam donya dalam keadaan bergembira, yazuruna, mereka juga para malaikat nyoe geujak ziarah saboh rumoh, fihi syakhsun musamma Muhammadun aw Ahmadun. Para malaikat geujak saweue rumoh-rumoh nyang lam rumoh nyan na ureuëng bernama Muhammad. Cuba jikheun para malaikat bergembira dengan ureuëng laén nyang nan geuh nan Muhammad geujak saweue lé malaikat. Geujak jinguk, geujak ziarah, malam singoh geujak lom, malam singoh geujak lom, geujak. Nyan ban malaikat seunang kepada nama Nabi Muhammad. Maka nama yang paling afdal adalah nama yang ternisbah kepada Allah. Ya, contoh Abdullah, Abdurrahman, Abdul Malik, dan sebagainya. Kemudian nama yang paling afdal adalah nama Nabi Muhammad. Nama Nabi Muhammad na dalam Dalail Khairat 21 nyan. Tapi bak masalah boh nan, sunat boh nan ngon nama Nabi Muhammad. Bak masalah boh nan, afdal memang yang pertama taboh nan teunisbah kepada Allah, yang kedua taboh nan teunisbah kepada Nabi, yang keulhèe keunan taboh nan dengan nama-nama ulama. Tapi bak masalah boh nan dengan nan Muhammad, itu disunahkan. Maka boh nan Muhammad, Taha, Yasin, nama Nabi Muhammad, Munzir, Ule, Mahmud. Cuma uroe nyoe tanyoe maaf cakap, watèe taboh nan Mahmud, hana gèt, nyang keu gampông tu. Cit ka ipeukhèk bak ujong, watèe taboh nan si Mahmud, watèe buet Dek Mud, ya, weh. Watèe jeuet keu Cik, Cik Mud. Watèe jeuet keu Pak, Pak Mud. Watèe jeuet keu Nek, Nek Mud. Nyang hèk tu watèe jeuet keu Tu, Tu Mud ini. Maka hèk tu, awak droe nyang peugah. Padahai nama Mahmud, Muhammad, Hamid dan sebagainya itu adalah nama-nama Nabi Muhammad. Maka ayah yang dirahmati Allah, nyoe keu malam nyoe dalam tapeugöt acara Maulid Nabi nyoe, lôn peugah masalah keagungan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pula nanti lôn padukan dalam tentang pesan-pesan Nabi. Pula di dalam nyan ulôn pun akan coba sampaikan bagaimana akhlak Nabi, apa yang harus kami lakukan setelah Rasulullah, para sahabat dan ulama-ulama ka goe bak Allah, peue tapeugah tanyoe saat nyoe, peue taduek tahi-hi droe teuh, nyoe nyang akan ulôn sampaikan, insya Allah. Mak ayah yang dirahmati Allah, jak takeunan Rasulullah, ya kan? Sering ulôn sampaikan baroe bahwa Rasulullah nyoe lagak that-that, mak. Ya. Sampai Sayyidina Ali berkata, "Man ra'ahu badihatan ahabbahu, habahu." Soe, ulang. "Man ra'ahu badihatan habahu." Itu di sini, Ali. Siapa yang memandang Rasulullah, memperhatikan Rasulullah, geukalon Rasulullah dengan geuperhatikan, maka ureuëng nyan akan bergetar tuboh geuh dan akan galak laju-laju geukalon Nabi. "Wa man khalatahu ma'rifatan ahabbahu. Wa man khalatahu ma'rifatan ahabbahu." Soe nyang duek ngon Nabi, duduk-duduk berbicara dengan Nabi, ureuëng nyan pasti akan jatuh cinta kepada Nabi. Cuba lagak Nabi Muhammad dengan wibawanya, dengan kesempurnaan yang na pada Nabi Muhammad luar biasa. Maklum sering lôn sampaikan dalam ceramah bahwa Nabi kita lagak ka dicipta oleh Allah dengan bahu nyang keumang, rembang jenjang peuet sagoe, kulit nyang licin di asoe tak ubah bagaikan bungong jeumpa. Nabi nyata dari ateueh Nabi neupeugah, Laisa, neupeugah kan, baina lumah wal jumah. Ôk Nabi sigoe-goe panyang éh geulinyueng, sigoe-goe panyang éh tapue Rasulullah ôk nyan. Dan ôk Nabi neupeugah bergelombang, hana keriting that, hana teupat that, pokok jih kon lagèe ôk tanyoe, ôk tanyoe persis lagèe mi seudap maté kompor. Nabi Muhammad cit lagak ôk luar biasa. Kemudian droe Rasulullah wa kana jubhatuhu wasi'atan. Droe Rasulullah agak rayeuk, tapi hana raya that. Kalau lagèe droe nyoe, oh, hana paling. Nabi lagak that droe, cukup indah, cukup lagak. Kemudian neupeugah bulèe keuneuk bagaikan bulan sabit, cukup lagak, bagaikan satu buleuen bak teungoh malam nyang cukup, cukup lagak mungkin. Mata Rasulullah neupeugah bulat, mata hitam bersangatan hitam, mata putih bersangatan putih, meujampu merah agak bercahaya-cahaya. Bibir Rasulullah neupeugah lagak hana leumbut that, ulah hana raya that, beda ngon abah nyoe-nyoe, beda cit meubohong liung kaum lôn. Nabi cit lagak mak luar biasa. Lagak that, hana pat tadi peugah. Maka geupeugah lé Saidina Ali, soe nyang duek perhatikan Nabi, oh, awas, hati-hati akan jatuh hati pada Nabi. Cit lagak nyan. Kemudian geupeugah lom rewok Rasulullah neupeugah, meunyoe seandainya tanyoe takalon Nabi di arah nyang agak tom, peugah Imam Al-Ghazali, nampak kulit yang bersembunyi di belakang brewoknya. Nyan tapi brewok Nabi teungku leubeh kureueng lagèe brewok lôn. Nyan, sentuh mantu bak tiang listrik tinggai di situ. Nabi cit lagak luar biasa, hana pat peugah. Kemudian akhlak Nabi, oh, nyoe luar biasa lom. Nyan ban akhlak Nabi. Ya, katakan akhlak Nabi kiban. Bak saboh watèe pernah Rasulullah watèe balih meuninggai, hanya Abu Thalib. Ketika Abu Thalib balih meuninggai, saat nyan lé ureueng musyrik Mekah nyan sejadi-jadinya, semau-maunya, seenak-enaknya menzalimi Nabi Muhammad. Akhirnya Nabi Muhammad payah plueng dari Mekah, jak dhoe, jak keudeh u Taif. Trok keudeh u Taif, Rasulullah berhajat ingin meureumpok dengan salah sidroe keluarga geuh bernama Ibnu Abdul Yalil, ka jeuet tokoh di Taif. Geujak Nabi Muhammad keudeh geujak lakèe perlindungan laju, supaya peue? Bèk iganggu sabe. Bèk ipoh pengikut-pengikut Nabi sabe. Jak Rasulullah keudeh u Taif, jak meurumpok deungon Ibnu Abdul Yalil. Ketika trok keudeh, rupanya lé si Abdul Yalil nyoe na lom seupupu, ya adoe-adoe dua teuk. Ban trok keudeh, keulah harapan Nabi nyang terkabul, melainkan dicaci Rasulullah lom trok keunan. Ban trok keunan dikheun lé salah sidroe. Oh, jadi droe nyang peugah-peugah droe Nabi nyoe. Ci ureueng ka lagèe bani na meunan lah kira-kira. Nabi Muhammad ini, sabar, sabar. Ikheun lé nyang keudua lom, hai. Boh peue lé hana ureueng laén, ini Nabi ku Allah. Cok droe neupilih, cok ureueng laén di gampông, barang lah pilih. Ka diieng Rasulullah. Nyang keulhèe keudeh lôn hai buka haba nyang pembohong nyang pane nyang peugah-peugah droe Nabi. Mukjizat hana sapeue ta. Memang banyak Nabi, ci peudeuh mukjizat. Hana patéh, hana patéh, usir lé Muhammad, pane na. Diusirlah Rasulullah patéh hana. Ketika diusir, kon cuma dibri jalan keu Nabi untuk, tapi diperintahkan ubena ureueng gampông, ureueng inong, aneuk-aneuk miet, pui bugot, umat hana batèe, sapo bak jaroe. Iman ék-ék unta, sapo bak jaroe. Peue tujuan ketika Nabi geuteubiet dari lorong, contoh di lorong tanyoe. Ketika Rasulullah ka geuteubiet dari lorong, ibu dah haju ngeumit hidang meuriti, bak jalan pui bugot, aneuk batèe, jeuet sapo jaroe, guru pak, guru pung, keunong Rasulullah. Hingga sampai singoh Rasulullah. Meudarah ban saboh, luka, teuleung gasien, teubot dan sebagainya. Rasulullah meusaba. Meusaba Rasulullah. Dalam keadaannya Rasulullah hingga ka jiôh meuteubiet dari Taif, sahabat ka abéh geuklik, "Ya Rasulullah, keunoe nyoe plat pulo." "Ya Rasulullah, kamoe hana jimu'u lagèe nyoe, ya Rasulullah. Lôn doa lagèe nyoe, ya Allah. Beugeutrok malaikat bantu lagèe nyoe, ya Allah, ya Rasulullah, bèk lagèe nyoe, hanjeuet kamoe kalon droeneuh rôh darah, ya Rasulullah." Rasulullah pantang rôh darah ateueh bumoe, ayah rahmati Allah. Karena meunyoe darah Rasulullah sempat menyentuh bumi, maka putra nyang na lam bumoe nyan akan anco mandum, akan dihancurkan lé malaikat. Maka watèe saat nyan dan bahkan lam peperangan laén, Rasulullah setiap darah ka meunetes, neusampôh ngon ija, neusampôh ngon ija, ngon bajèe supaya bèk rhot bak tanoh. Pakon, meunyoe rhot bak tanoh, anco masyarakat gampông nyan. Nyoe untuk Nabi mantong toh, nyan geukira. Iya, watèe saat nyan Rasulullah ka beurada di daerah saboh bukét. Sakét nyang hana salah meunurot. Troh keunan, duduklah Rasulullah ngon para sahabat, tiba-tiba troklah malaikat Jibril. Tuboh kan? Troh malaikat Jibril, na bèk teungeut, na bèk teungeut. Troh malaikat Jibril, neukheun bak Nabi Muhammad, "Assalamu alaika ya Nabi Allah." "Assalamualaikum, assalamualaikum ya Muhammad, salam sejahtera kepada kamu." "Ya Muhammad, innallaha qad sami'a qaulaka, qaula qaumika lak, wa ma ruddu alaika." Hai Muhammad, Allah ka geukalon Peue nyang teulaku lé masyarakat Taif, ya Muhammad? Awaknyan han tem deungoe dakwah gata Muhammad. Awaknyan tulak gata Muhammad. Allah mengutus, "Wa annallaha ba'atsa ilaika malakul jibal." Hai Muhammad, Allah Taala nyoe pat na geuutus sidroe malaikat nyang peujaga dua boh jabal nyoe, Muhammad. Dua boh bukét nyoe, ya Allah, dijaga bak malaikat nyoe, dan malaikat nyoe ka troh nibak tajak, hai Muhammad, "Lita'murahu ma syi'ta." Supaya gata, hai Muhammad, peue nyang tayue-tayue bak malaikat nyan, peue keubiet hamba, hai hamba nyan, Muhammad. Hingga pada saat nyan trok malaikat, bantu malaikat sidroe. "Assalamualaika ya Muhammad." "Waalaikumsalam." Geupeugah lé malaikat, "Inni malakun ba'athallahu li ilaika lita'murani bima syi'ta." Geupeugah lé kitab Sahih Bukhari. Muhammad, lôn adalah malaikat penjaga dua boh gunong nyoe, Muhammad. Allah ka lheueh kalon kiban perilaku masyarakat tanyoe kepada gata, Muhammad. Lôn sebagai penjaga dua boh gunong nyang rayeuk nyoe peugah bak lôn, Muhammad, nyoe peureulée lé gata, "In aradta la utbiqanna alaihim al-akhshabain." Lé gata rencana, hai Muhammad, lé dua boh gunong nyoe lôn sumpong ateueh ulée awaknyan. Nah, bak kali muda, lôn sumpong ateueh tanggurak nyan. Peugah bak lôn Muhammad, lôn tangang lôn Muhammad. Peugah Muhammad, ilôn tangang ka gata droe nyoe Muhammad, peugah bagah Muhammad, peugah bagah. Malaikat geunam geukalon keuasih Allah ka jadi gatu. Tapi neukheun Rasulullah peugah lom, "Lakin arjullaha yukhriju min aslabihim man ya'budullaha wa la yusyriku bihi syai'a." Bék malaikat. Bék. Lôn meuharab bak Allah supaya singoh awaknyan memang han tem beriman, tapi semoga saja dari rahim-rahim, dari sulbi-sulbi awaknyan singoh akan lahé ureuëng nyang tem seumah Allah. Bék malaikat, bék, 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 bék. Lôn geupeurintah lé Allah untuk memberikan hidayah kepada ureuëng. Kon lôn peurintah lé Allah untuk lôn pancong ureuëng nyang han patéh lôn. Lé malaikat pada saat nyan terharu kalon Nabi Muhammad, luar biasa. Bibit aneh Muhammad. Kuaté pakai hingga bulan nyan. Teumpat beuseu tanyoe bak posisi lagée nyan diban. Beuseu tanyoe. Beuseu tanyoe aki-aki teukalut lé jideh darah nyan beuseu. Geujak malaikat, ai, bang uroe wayang nyan teukalut bang uroe. Malaikat nyan nampak ibu. Nyan droe di kacang dah, ya, darah-darah. Pan muka nunggu, ya, darah-darah. Kalut dah ni. Ulôn nyang cuma dua, bapak, dah dapat, ya, jadi kita mengerti. Bukan dunia tu, ho. Tapi Rasulullah kiban peugah bék malaikat. Bék. Pakon awaknyan hana jiteupeue. Hana jiteupeue lom Nabi, meunyoe seandainya jiteupeue pasti hana lagée nyan dilakukan. Akan jiteubiet singoh insya Allah dari rahim mereka, aneuk mereka, ureuëng nyang beriman kepada Allah, nyang hana akan jimusyrik kepada Allah. Nyoe ban neukalon mak ayah nyang dirahmati Allah, kiban até Rasulullah sallallahu alaihi wasallam cukup sayang kepada umat. Maka tanyoe mak, nyang geupeurjuangkan lé Rasulullah jameun, uroe nyoe keumbali keupada jaroe tanyoe. Artinya apa? Agama nyoe nyang geutitip lé Allah, nyang geutitip lé Rasulullah, nyang geutitip lé para sahabat bak tanyoe uroe nyoe. Mari sama-sama tapertahankan. Ngon peue tapertahankan agama? Dengan tamita ilmu agama, tatulông agama Allah. Bantu agama Allah nyang bacut-bacut sapo. Bantu agama Allah nyan. Na teumpat-teumpat pengajian hadirin, keupeue tujuan? Nak teupeutunjuk tanyoe pada jalan agama. Karena uroe nyoe cukup parah gara-gara hana ileumèe ureueng begitu mudah ipeuenteng agama. Siapa lagi ureueng nyoe? Maka ureueng nyan pernah aneuk hai dam. Ika kapu. Meunyoe han jeuet ileumèe tauhid salah mari jikeukeupé. Meunyoe han jeuet ileumèe fiqah buet keu salah sabe-sabe roh lam jahé. Meunyoe han jeuet ileumèe tasawuf roh tapajoh bangke-bangke. Jadi jameun rayeuk that babah. Peugah lé aneuk-aneuk ka jak duek di han jeuet ileumèe tauhid salah mari jikeukeupé. Han jeuet ileumèe fiqah buet salah sabe-sabe roh lam jahé. Han jeuet ileumèe tasawuf roh tapajoh bangke-bangke. Uroe nyoe mak cukup jai ureueng hana teuntèe ka murtad kadang gara-gara hana ileumèe fiqah. Dah murtad bak mayang-mayang, jadi hana muda lu, oke mah. Padum duit keulingan hai. Ka geutabeuet seumayang gob, puléh hana dalam syeuruga, hana. Itu dia muda ni. Ilôn uroe kiamat hana payah syeuruga dia, tapi cuma dua dia. Nyan bahasa murtad. Jadi, abang-abang macam ni, abang-abang cuba guna. Oh, naik, Pak. Nyan bahasa-bahasa murtad. Na lom bahasa murtad nyang laén ka hai, seumayang suboh, ilôn seumayang suboh dua rakaat kan? Ilôn seumayang suboh watèe ka lhèe rakaat nyoe. Nyan bahasa murtad. Jadi, bang di mana pun tanyoe berada. Na lom bak kheun-kheun bak duek-duek mayang hai, ka peubuet dosa, ka peubuet teuga, jinoe teuga lé malaikat, karena teuga ka peubuet dosa, teuga geusipak lewat neuraka lam syeuruga silom lôn. Ipike lé jih, neuraka nyan lagèe krueng ibu rumoh, jih meutuah dah di mula. Nyan bahasa murtad. Na lom bahasa murtad, bak peukabeh sunnah Nabi. Alah, peue mayang-mayang jago di kameng tu, nyan murtad. Ka hana galak keu jago, ka peue bèk, nyang bèk, ka peue bèk. Meunan cit masalah JP. Di tanyoe JP bukan sunnah, sunnah JP beulok. Sunnah JP meujaroe ngon. Karena beliau Rasulullah, "Idza akala ahadukum falyakul biyaminih, wa idza syariba ahadukum falyashrab biyaminih. Wa li'anna syaitana ya'kulu wa yashrabu bishimal." Hai, umat lôn, gata meuteujeuet meujaroe ngon. Gata pajoh meujaroe ngon, bèk meujaroe wie, jaroe wie nyan buet jén, buet syaitan. Geutanyoe nyoe kadang-kadang teungoh hék, jadi meujaroe wie, mungkin hai teungku, hai bang. Peue jeuet meujaroe wie? Nah, sunnah, sunnah, alah, sunnah, sunnah, kok gerah tu. Geupeukabeh sunnah murtad. Sama ayah yang dirahmati Allah, hati-hati, cukup jai maka kheun Rasulullah. Cukup jai yusbihu mu'minan wa yakunu masa kafiran. Cukup jai. Ha, umat lôn singoh, watèe bunoe di mata Islam, tapi oh cukup jai, jai ka murtad. Cukup jai umat lôn watèe malam nyoe mantong lam keadaan Islam, tapi ban bunoe singoh ka murtad. Jawab gara-gara putra, hana ilmu tauhid, salah mari jeuet keu ka. Maka mak ayah yang dirahmati Allah. Agama nyoe teujaga lé nyoe. Peurunoe nyang nyoe teuntang ilmu agama nyoe, bituri gurèe, bituri soe nyang peurunoe, bituri soe nyang peubeutôi. Ureueng pajan geuthèe droe peubeutôi, watèe ka jak beuet. Meunyoe hana geujak beuet, hana geuteupeue droe peubeutôi, hana. Hana geuteupeue droe, hana geuteupeue droe salah. Ban ka geubeuet, nyan inan baru geuteupeue droe masalah, rupanya leumo kon. Tapi karena hana geuteupeue, geupike beutôi. Contoh, miseue contoh, na lhèe droe ureueng jak bak teungku. Jak bak teungku, jak bak teungku, empat, nah. Teungku, lôn jak meurunoe Fatihah, teungku, ci deungoe sigoe pat. Ha, di, nyang sidroe teuk, ilôn teungku hana paih kunut, lôn teungku. Sidroe teuk, ilôn teungku tahiyat lôn hana beureh. Ha, bukan cit. Ci sidroe nyang Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Benar, benar, tentang ini. Nasta'in. Salah. Kata boh. Nyang sidroe teuk cit, ilôn kunut lôn hana paih, Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma hdini fiman hadait, wa afini fiman afait, wa tawallani fiman androit. Nyang sidroe teuk, sidroe teuk. Lôn tahiyat hana beureh. Ibu bèk, ibu lôn nyang mati cit lôn. Apa keunoe bèk ibu lôn. Ibu teuk, bismillahirrahmanirrahim. Attahiyatus, barakatus, salawatus, tayyibatus. Mandum-mandum tus bawa ke, nyang meletus ke tu. Sempurna tadi di ilmu, atau di budaya, Al-Fatihah anjing meunan dah baca. Belum, maya meunan. Nyang ka baca pada kamu. Sempurna tu dulu. Ha, bulan rukung. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Sampai selesai. Ban ka selesai, tinggal Allahu Akbar, rupanya hana beutôi. Nyan inan baru sadar. Nyang kedua, lengan nyoe nyang dua droe teuk, ibaratnya tangga bunoe kunut akai hana beureh, pikir laén ka beureh. Bang deungoe teungku nyang peurunoe Al-Fatihah, tinggal duduk, oh, pikir kunut akai hana beureh. Rupanya Fatihah belum tentu. Nyan inan juga sadar lom. Lé ureueng nyang keulhèe pun sama, ibaratnya pikir tahiyat akai hana beureh. Nyang laén ka, rupanya bang deungoe teungku peurunoe Fatihah, baru tinggal di rumah, lôn pikir kan tahiyat akai hana beutôi, rupanya Fatihah hancur. Inan lah meutamah ileumèe. Inan lah geutanyoe tathèe bahwa cukup salah lé ureueng pajan tathèe droe salah watèe ka tajak. Maka jak beuet. Na pengajian di malam Jumat atau malam-malam yang lain, hadirin tajak. Bak teumpat jak buet nyoe, malaikat cit meudoa keupada nyang buet. Meudoa dari phon ijak sampai woe meudoa sampai-sampai. Innal malaikata la tadha'u ajnihataha li talibil ilmi. Malaikat cit geubentangkan sayap, "Ya Allah, neupeuampon si fulan, ya Allah, peuampon si fulan, peuampon si fulan, peuampon si fulan." Man teungku ada jak buet, kamoe nyang ka tuha-tuha nyoe teungoh, teungku ada dong balai hana, teungku ada jak buet. Igoe nyang kita pun nyang pandai. Itu teungku di keteungku, dia nyang mampu apa itu dia di babah tu, tapi di babah si igoe. Groh, groh, di na groh, hana teungku. Yang penting dalam buet. Beuna tabeuet mandum nyang tuha, tabeuet ngon gurèe tuha, nyang muda, tabeuet ngon gurèe muda. Nyoe ulôn nyang gadis-gadis nyoe cit muda mandum ada nyang bak gampông nyang likot-likot, kadang nyang kon hai dayah. Pakat beuet nyang beuna beuet ngon teungku-teungku muda. Kadang-kadang aneuk nyang muda-muda likot hai beuet ngon teungku tuha pakon. Hana mangat tabeuet ngon teungku tuha, teungku tuha bèk bansa ngon saboh biléng. Sebab ureueng tuha nyan bah hana mangat, cilek lé bansa minong, cilek lé minong, kan itu nyang namanya. Maka nyang gadis-gadis beuet ngon teungku-teungku nyang gadis. Nyang ka kira-kira tuha-tuha bacut tanyoe beuet ngon nyang tuha-tuha. Peunteng that-that ileumèe agama. Hanjeuet ileumèe fiqah buet salah sabe-sabe roh lam jahé. Ureueng uroe nyoe meu'ah cakap. Uroe nyoe ureueng jangankan lé seumayang bak toh iék bak taharah pun ka hana beutôi. Adik-adik, kalau tuku-tuku, adik-adik, kalau yang buku, kalau dulu, lu praktek, kita cara toh iék. Yang dulu ya Rasulullah. Toh iék peudong peuduek ho adik-adik. Toh tengok, toh iék dalam peuduek. Dong. Disebut diri tuyul. Ha, tak menang, ha. Tanyoe di toh iék tu, ni kena, ni kena, ni kena, ni kena. Kira santriwati beda ni kena, agak dengan toh iék, ni kena. Ha, yang agam-agam, abang-abang yang luar, ni kalau belum praktek. Insya Allah, hana tubuh pandang dia. Geuyue toh iék tanyoe geuyue duek. Kon geuyue duek, geuyue jongkok. Nyang meunurot taduek, kiban cara? Paha blah wie, gaki blah wie meusapat deungon paha blah wie. Gaki uneuen geuyue peudong, nyang lagèe geuyue duek. Atau nyang hana lagèe geuyue duek. Ka lheueh taduek, tatoh iék. Ketika ka lheueh tatoh, maaf. Óh ka habéh, kiban leubu geuyue darah laju, golom-golom geuyue darah laju. Kiban cit, geuyue istibra. Binahwika nahwihi wa nahwiha. Geuyue beureuhem untuk nak gadôh ubé nakeuem lam kantong nyan. Watèe lheueh taduek, bèk lé rab. Ka lheueh taduek, macam ni. Ka lheueh taduek, maka habéh, baru, maka habéh, geuyue beureuhem. Dehem na lhèe. Nyang peurtama, dehem bak rukung. Kon nyang lima. Nyang keudua, na dehem bak dada. Tiga bacut. Nyang keulhèe, na dehem bak pruet. Nyan nyang lima, nyan nyang lima. Sisi dah tiga. Ha, ya. Itu nama. Jadi, watèe nyoe tatoh iék, nyoe ada mah, nyoe peurumoh mé. Watèe taduek, ban ka habéh, geuyue beureuhem ilèe, nak gadôh mandum. Dehem. Dehem. Teungku ulôn hanjeuet lôn dehem teungku, mie batuk, mie batuk berarti po dia. Geuyue beureuhem ilèe ban ka habéh. Tujuan peue? Nak beutôi-beutôi abéh nyang najis tanyoe lam kantong. Ban ka beureh, tanyoe ureueng agam ban ka beureh, maaf, cok lu pijon. Maaf. Cok lu. Tampa-tampa warga pun. Nyoe nyang lôn peugah nyoe huköm bèk jak khem-khem droeneuh. Toh iék bèk seuradang, pakon ureueng toh iék seuradang han leubeh teungku. Meunyoe seucara ileumèe medis, ha, ka trok na nyoe. Ureueng toh iék seuradang berpotensi keunong peunyakét prostat. Dan itu prostat. Aneuk nyoe bah lam tema. Nyoe lam tema. Peunyakét prostat, peunyakét penyempitan saluran kemih. Meuteun iék teuh. Ureueng toh iék seuradang hana sehat. Pakon iék nyan akan teubiet lom tanyoe ketika ka seumbahyang, teubiet lom terutama watèe tarukuk. Karena watèe tarukuk, pruet tanyoe meuceupet deungon ija pinggang teuh, meuceupet lom, teubiet. Atau macam teubiet lom ketika Ketika geutanyoe watée tasujud, pruet ka brat meucupet, pruet ka meusapat ngon pha teuk jiteubiet ié lom. Atau meunyoe geutanyoe agak batuk-batuk cit, jiteubiet. Beusét jiteubiet ié. Maka geupeugah hati-hati that batuk ié ureuëng nyang seumayang. Ittaqul baula. Fa inna ammatal adzabil qabri minhu. Hai mandum, beuhati-hati that gata tatuek ié beuh. Cukup jai lôn kalon watée peristiwa Isra Mi'raj lôn kalon lam neuraka ureuëng agam dum. Geuadeueb lé Allah gara-gara hana geujaga ié. Jadi nyoe teutuek ié, maaf cakap, tuek ié sira dan minyak peugah bunoe. Jadi teutuek ié di ateueh benda nyang keras. Kadang-kadang senjata tu si teuga dong. Nyoe mesin lah, mesin kadang-kadang merek Jepang Yamamoto na. Nah, mata kuliah di ateueh benda nyang keras. Cring, ipo ié nyan han jita ié ateueh leueng tanyoe. Kadang-kadang ié teuga ipo kon ateueh leueng dalam mata ipo ié. Tuh, ié teuga dong cring. Watée tarah-tarah laju lagée nyan, bak lagée dia seumayang, di bak seumayang, Allahu Akbar, tu malaikat ié cung, cung, cung. Cung, cung, lagée. Hana geutueng amai teuh. Apa? Najis. Pasti ipo, pasti ipo. Hai bang bin hai ipo. Dia kadang kan jodoh. Ya, kena pasti ipo di pakaian tu. Hai batin tunggu, oh, nari adik. Abang-abang, ci tiga ndeue, waktu tu ni, licok kaca tiga, dulu di likot. Barang 2 meter keudeh. Likot dulu, dari likot, di nyonrong tu. Cok kaca, dulu likot. Keudeh, agak jauh. Itu tu. Pasti percikan-percikan ié nyan ipo di ateueh kaca itu. Meunyoe tu kaca ho jiôh ipo, peue lam bak kha geutanyoe nyang tawa. Nyoe nyang peureulée tapeurhatikan, maka meuhana iéleumé agama han jeuet peubuet. Wa man ya'mal bighairi ilmin ya'malu amaluhu mardudatun la. Ka tuwoe, ya? Tiga kali lalu ka tuwoe. Wa man ya'mal bighairi ilmin ya'malu amaluhu mardudatun la tuqbalu. Soe nyang beuramai, nyang peubuet ibadah kon berdasarkan iéleumé, maka ibadah ureuëng nyan hana geutueng lé Allah. Maka hadirin sidang jamaah pendengar yang dirahmati Allah, penting ilmu agama nyoe. Udeb lam donya tanyoe siat sagai, udeb lam donya sementara, bergabung ka preh-preh maté mantong. Di geutanyoe maté nyoe ka preh, insya Allah watée meuninggai siap. Nyoe geutanyoe nyang meuninggai nyoe ka ureuëng nyang meuninggai nyoe. Ban peugah, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Cukup, ya, pokok meuninggai nyoe. Nyan tanda hana siap. Tapi cit geutanyoe memang tapersiapkan meuninggai nyoe. Ka dipersiap kiban? Ka ibadah-ibadah lagée nyan pih tapeubuet taingat kehidupan seubeuna droe jih, kon inoe. Jadi geudam meuninggai, ada deungoe bak meuninggai, hana yo lebih. Biasa mantong pakon, hai kawai jih, insya Allah singoh deh. Karena cit memang tapeusiap. Nyang hana tapeusiap, nyoe nyang yo tu. Tapi na cit ureuëng nyang hana yo keu meuninggai, kon hana yo karena ka iman, kon takot até. Karena kadang-kadang ureuëng di sampéng kuburan tinggai, nyan kuburan, oh, ha, ada orang ya agam, dua puntong, dua SD, kadang-kadang SD, jero, ini barang tu. Ini itu rumah, kubu itu, itu dah hai, bang. Hana yo lé, ureuëng tinggai, hana yo lé, bukan biasa tu. Hana biasa tu, di dalam hana yo lé, nyan, ai, hana yo karena tu hati. Bukan hana yo karena tak siap. Maka hadirin sidang jamaah pendengar yang dirahmati Allah, nyang beutôi tanyoe tasayang keu Nabi, tacinta keu Nabi, nyang pertama mula tabersalawat kepada Nabi. Kemudian nyang beutôi cinta kepada Nabi, agama Allah nyang tajaga, beu. Keumeung kubra sampai meninggal tu. Kemudian taikot para ulama, bèk taikot guru-guru Wahabi nyang peugah salah ini, salah itu, macam-macam, bèk ikot, ikot gurèe droe teuh. Insya Allah, geutanyoe akan selamat. Teudeungoe haba Allah, teudeungoe haba Nabi, insya Allah geutanyoe akan selamat. Karena itu beliau dulu mulai itu. Meunyoe beutôi cinta keu Nabi. Jeuet, jeuet, jeuet lagu nyan. Jeuet. Ha. Lagu puji, kudron. Tapeudeuh bukti deungon nyata. Bèk cuma taungkap, taucap bak bibi. Bukti hana, bukti hana. Dan tanda tacinta keu Nabi. Nyan seulaôt seunja-seunja. Tapeubuet suroh tapeujiôh larangan, nyan kheueh cinta nyan takwa. Tatem ikot sunnah Nabi, neubi lé Rabbi tamong syeuruga, meunyoe taingka peurintah Rabbi, wahé akhi tanyoe ceulaka. Tatem ikot Ahlussunnah, insya Allah udeb bahgia. Bèk taikot ahlul bid'ah nyang peusalah manusia. हो मेरे रब से अब से निकले आरज़ू। हो मेरा दिल, मेरा दिल हुआ बेकाबू। तूने जब से कहा मेरी, मैं मर गया, मैं मर गया, मैं मर गया, मैं मर गया। Tapi ada tanya. Ubé guna lom, insya Allah, 3 poh 4 suboh dah sambung lom. Ha, ayah nyang dirahmati Allah, ini beutôi tasayang keu Nabi, beutôi-beutôi na perhatian kepada agama Islam. Maka mak ayah nyang dirahmati Allah, mak ayah nyang dirahmati Allah, penting lom deungon tameurunoe agama, geutanyoe akan göt jiwa teuh. Lahé dan batin, insya Allah akan göt. Agama Allah pun akan tertolong. Hingga neupeugah agama nyoe nyang ék peugöt agama nyoe ureueng nyang memang na raja kepada Allah. Sebagaimana ureueng jigeucok tauladan bak Rasulullah, si memang ureueng nyang yarjullaha wal yaumal akhir. Sabab tabaca bak ayat bunoe, "Laqad kana lakum fi Rasulillah," sungguh telah ada pada Nabi Muhammad uswatun hasanah, contoh tauladan yang baik. Keusoe contoh tauladan nyan? "Liman kana yarjullah wal yaumal akhir," kepada ureueng nyang memang na meuharab mantong. Nyang peugöt-peugöt akhlak, nyang ureueng nyang kian hari mencoba ini lebih baik, kan ureueng nyang memang berharap kepada Allah. Cit memang na teungku adalah geutanyoe watèe geujak beuet geutanyong teungku kiban cara taniet seumayang sunat nyoe teungku, teungku kiban teungku taniet cara puasa nyoe teungku, nyang tem peureumeun kepada ata nyan tok-tok ureueng nyang memang berharap kepada Allah. Adapun ureueng nyang hana geupeureumeun, hana geuharap kepada Allah, hana teuingat lé nyoe beuet hana jak. Maka mak ayah dirahmati Allah, Allah nyang geubri kepada geutanyoe hidayah hana mandum. Karena wallahu yakhtassu bi rahmatihi man yasha. Allah geubri hidayah geupiléh lé Allah, geu-eu tanyoe nyoe teuh hi göt keunoe, keunoe, keunoe. Jak ke tempat nyang meurida lé. Ata nyang tuah nyoe hi göt keunoe, keunoe, nyang kira-kira bak ileumèe Allah hana göt bangunan nyoe. Karena hidayah nyoe peureuseh lagèe tapajoh bu. Geutanyoe peureulèe keudroe, iban cara tacok bu taboh lam pingan, tamat bu, ta-ap, ta-uet. Baru droe teuh. Tapi nyoe tacok bu, nyoe tacok bu, tapeuduek di ateueh meja, tapeuduek bu, ha, kaék keunoe laba, ha, kaék, kaék, kaék. Hai ék bu. Keucuali ék lé ureueng pak laba teuh. Meunan pula dengan hidayah. Hidayah nyoe tanyoe harus tajak mak, tamita, tamita. Jangan ditunggu. Hingga na ureueng lalu lagèe mak, hana buet gohlom. Aneh, hana tutoe hidayah. Mak, hidayah han troh, bila preh, di malaikat maut troh. Kiban jih hidayah nyoe tamita, tajari, tacoba-coba. Coba-coba. Maka mak ayah dirahmati Allah, penting jak buet supaya tanyoe na göt di sinoe. Tanyoe göt, ha, aneuk-aneuk teupi göt, nyoe biang nyang agam-agam tanyoe teungku-teungku, nyoe adi-adi tanyoe tamita ileumèe nyoe supaya apa? Nyang pertama tapeugöt droe teuh, supaya singoh watèe tameukeuluwarga tanyoe pi singoh meurumpok judoe nyang göt. Nyoe malam nyoe peugah nyang bacut rayeuk. Lôn kalon di para bidadari-bidadari syurga tu. Sebagian bidadari turun dari syurga, sebagian bidadari turun dari becak. Betapa jimati. Ah, ureueng agam, geutanyoe geusunat geumita ureueng inong nyang göt, tujuan nak göt aneuk, nak göt generasi. Karena meunyoe generasi hana göt, tanyoe, tanyoe göt, tanyoe hana göt, tergantung aneuk mak ayah dirahmati Allah. Aneuk tanyoe saboh hana gét, nama tanyoe akan brok di mata masyarakat. Pakon seupôt aneuk nyan, aneuk apa Ali? Na tujoh, man tujoh hijib kan tu, hana tu. Nyang saboh cu panah. Nyang saboh cu manok. Nyang saboh gadoh mancik. Nyang saboh gadoh ngon skater, bang-bang dalam skater. Ha, nyoe dulu, tanyoe-tanyoe dulu. Cuba aneuk, aneuk apa jih, aneuk wa jih, aneuk tanyoe-tanyoe dulu. Tapi meunyoe aneuk tanyoe gét, aneuk tanyoe saleh, tanyoe adak dudoe trok keudeh, tapi nama tanyoe gét. Cuba aneuk nyan. Hai aneuk, almarhum nyan gét. Ma, dia dah, dia tak kuliah, nyan rate dia, dia tak kuliah, dia tak kuliah, dia tak kuliah. Tapi aneuk itu dia saleh nyan, berarti gét, gét. Gét, gét. Ada dia hancur ini. Tanyoe uroe nyoe udép nyoe tergantung kiban aneuk singoh. Maka geupeugah lé Hasan Al-Basri, hadiah terbaik lam udép geutanyoe adalah ma ahabbal mar'il muslimi. Ma ahabbal mar'il muslimi min ayyara walidahu wa waladahu wa akhahu wa hamimahu muti'ina lillah. Hadiah nyang paleng baik lam udép nyoe ketika takalon keuluwarga teuh ureueng taat, mak. Takuliah teuh taat, dudoe bak seumayang, nyang geuh lé seumayang taat, boh musabah bak jaroe, seunang até. Taeu aneuk, ya Allah, baca Quran keudroe, seunang até. Taeu saudara, abang, cucu, mandum ureueng taat-taat mandum. Taeu bina keuluwarga ureueng taat-taat mandum. Nyan adalah kebahagiaan yang sesungguhnya bagi kita. Seunang até tanyoe ureueng lam rumoh, ureueng lam rumoh, ureueng taat mandum. Walaupun tanyoe udép lam keuadaan gasien, tapi teuka lam rumoh ayah ureueng taat, mak ureueng taat, di rumoh ujak beuet asai ka watèe-watèe beuet tameng saboh, wih, ada dua keudroe, wih, lé geude pat na majlis ka geujak, ayah pih lagèe nyan, ureueng sumbang keu masjid, ureueng sumbang keu dayah, ureueng sumbang keu pesantren. Luar biasa, cukup seunang até. Dan itu adalah hadiah terbaik dalam udép. Sebaliknya, meunyoe ureueng lam rumoh tanyoe hana beureh, ya Allah, malèe-malèe han jiteubiet luwa nyoe. Sikameunan ayah nyoe. Maka, ulôn agam, geupeugah lé Rasulullah, tanyoe geumita dara barô nyang göt. Nyoe geupeugah malam nyoe, dara barô bak nyoe. Tanyoe bak agam. Tanyoe. Beutôi seumangat bacut nyang deungoe. Malam nyoe dara barô nyoe. Tapi kok dara barô nyoe. Ayah dirahmati Allah. Na sidroe ureueng agam geujak bak Hasan Al-Basri, geupeugah nyan. Ureueng agam nyan pada saat nyan ka na aneuk 2 thon. Teungoh gendong-gendong, geujak bak Hasan Al-Basri, geukheun, "Assalamualaikum ya Syekh." "Waalaikumsalam." "Wahai Syekh, pajan lôn didik aneuk lôn nyoe? Jih nyoe ka umu 2 thon. Peu kheueh kira-kira umu 2 thon teuk atawa ka balek baru lôn peurunoe jih?" Geukheun lé Hasan Al-Basri, "Laqad ta'akhkharta an tarbiyati waladik." Neuk, gata ka teulat lé tapeurunoe aneuk teuh. Geukheun lé ureueng agam, "Syekh, kok teulat? Aneuk lôn 2 thon baru." Meuijak dalam baju cuma cara teulat. "Laqad ta'akhkharta, gata ka teulat. Man pajan cit baru didik aneuk lôn?" Geujaweueb lé Hasan Al-Basri, "Min ikhtiyari ummih." Gata tapeurunoe aneuk teuh seumeunjak gata tapiléh mak keu aneuk nyan. Artinya, pilihlah peurumoh nyang gét supaya aneuk tanyoe juga menjadi baik. Nyoe hadirin sidang jemaah pendengar yang dirahmati Allah. Maka Rasulullah dalam saboh hadis geukheun, "Iyyakum wa khadra'ad diman." Hai aneuk muda, hati-hati gata bèk rôh tameunikah deungon perempuan yang cantik, yang lagak, tapi perempuan nyan tumbuh dalam lingkungan yang brôk. Kadang-kadang lagak keudeh ulôn luar biasa, bibi hu mirah. Pipi bagaikan bakpao di layang. Lagak keudeh, tapi teuka akai lé hantu daun. Ihot teuh. Karena maaf cakap, na maaf cakap, perempuan kebanyakan bagah cemburu. Perempuan kebanyakan hana lé pikir bolak-balik, nyang dua gena juga kadang-kadang maaf cakap, hati-hati, jangan nyoe tinggai lé kesalahan lu. Ureueng agam sama jih, ureueng inong pih lagèe nyan. Na ureueng inong maaf cakap, sigalak kadang-kadang bandeng-bandeng ngon suami gob. Bah hana sapeue na ka geukheun bang, neueu hai. 17 thon ka teunikah dua thon, sapeue na hana i rumoh. Siun manyak nyang bosa ban nikah hai, TV beu kama teuh. Iran situ TV 12 inci, 3 inci lagi. Kiban 3 inci lagi. Nyang model binéh banding-banding suami lôn, suami lôn. Suami pih na kadang-kadang biôh-biôh nyan ka deuh peurumoh, nyan kok masalah peurumoh nyan. Maka penting, bersama dan penting dan kita darah baru buka. Lé inang kita buka moral, dengar juga. Dengar juga, cok di dalam. Jadi, buka berhati-hati, tapeunoe aneuk dengan jalan tamita ibunda yang baik kepada anaknya. Jadi, karena peugah Rasulullah dalam sebuah hadis, "Mastafadal mu'minu ba'da taqwallah." Hana jicok manfaat lé ureuëng mukmin setelah bertakwa kepada Allah daripada sidroe perempuan yang salehah. Artinya, manfaat tanyoe gara-gara takwa cukup raya. "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja." Ureuëng nyang bertakwa geubri jalan keuluar lé Allah lam udeb. Han susah, han gelisah, han teumakot, até lapang, dada lapang. Gara takwa. Pula gara-gara perempuan yang salehah, peurumoh nyang gét, nyoe juga tak kalah kalian bisa mendapatkan manfaat yang paling baik. Peugah Rasulullah, dan ciri-ciri na peuet macam. Ureuëng agam deungoe buet. Ureuëng inong dah na deungoe jih. Tapi deungoe jih. Peugah Rasulullah, yang pertama, "Idza amaraha ata'atha." Ketika kamu menyuruh, ketika kamu ingin sesuatu, tanyoe peureulée jipeubuet bak peurumoh teuh, dia akan taat, item peureumeun teuh. Walaupun droe hék, tapi item peureumeun tanyoe. Karena na maaf cakap, na lôn perempuan, kadang-kadang droe suami jih, tak keunoe hai lôn. Kadang mungkin aneuk kampung, "Adik, sinilah, abang." Cepatlah, nanti anak-anak bangun. Itu dia pun ayah kok hék tu. Igoe keuneuk nyuci, nyuci piring, sapu rumah abang nyang ayah duduk-duduk. Alah kok tengok tu. Sakit hati orang dah kepala. Tengok-tengok sakit hati yang betul. Yang peugah, "Iza da'ar rajulu imra'atahu." Apabila seorang suami ka geuhôi tanyoe perempuan, geuhôi untuk jemput droeneuh. Tapi tanyoe hana tem, hai, tanyoe dan sebagainya, tak pula. Fa abat, enggan, hai tem perempuan. Wa bata ghadban 'alaiha, lé suami pala, di dalam pala nyang deungon baju nyan droe, kira wéh ka ia mau droe. Nyan peugah perempuan nyan, "La'anathal malaikatu hatta tusbiha." Perempuan nyang geulaknat lé Allah sampai singoh beungoh. Jadi perempuan, jadi ibu-ibu, boleh suami jak baju, tengah na beureumpang, tengah na beureumpang, bagah adik. Karak nyoe, karak nyoe. Moto kau dek, moto kau dek, kena main dek. Umate kompor-kompor, mak, jak suami, kenapa? Ya. Keuneuk tabrak dihormati suami mak, ayah, dihormati Allah. Sampai-sampai ka meukeue taéh, ka teungoh taéh malam, lewat keu jaweueb nyan, rencana neuk tabalek, bu, keuneuk taéh. Pih peugah abang. Bang, peue na, Dek? Adik, lakée meu'ah, Bang. Ulôn abang tu, adik ikut abang. Karena beuklam kan watée abang éh, keu watée abang adik meulumpoe hantu. Kadang dia pihi laku nyan. Lakée idin. Adik lakée idin, Bang, oh, beuklam meulumpoe horor, hana ya Allah, Bang. Apa keu adik, kita balik, payah lakée idin. Man pulang tanyoe bak kampung, kok beureumun droe ni teubalek. Dosa sampai pajan kampung, pih lakée meu'ah. Jadi, mak ayah droe Allah. Ayyuma imra'atin absat ala wajhi zawjiha taqumu inda qabriha muswaddatal wajhi wa la tanzuru ilal jannah. Siapa saja perempuan yang masam muka kepada suami itu, Gara-gara suami na salah, tapi kon salah nyang kira agama, kadang-kadang hana beruntung suami. Teungoh hana péng kadang, tapi dia masam muka. Nyan geupeugah perempuan nyoe watée geubangke di ateueh kubu singoh, muswaddatal wajhi, itam muka geuh, wala tanzuru ilal jannah, jangankan tamong syeuruga, meukalon syeuruga pih bék. Nyoe aneuk ayah dirahmati Allah. Jadi, barangkaho kepada suami, suami nyan dikira suami memang lôn perintah lé Allah, gata jeuet taseumah manusia, lôn perintah gata taseumah suami. Nyoe ban mak ayah dirahmati Allah, berarti kan apa aja yang kan rumah ni, hok timang lupa kon, dan suami jangan apa. Ditanyong aneuk jai gata doa, hok timang lupa kon, nyoe ureueng syiek hana apa. Nyoe nyang penting, ka, lôn peugah ciri-ciri perempuan nyang solehah, supaya na jeuet ileumèe bagi nyan mandum, atau na jeuet bahan ulangan. Nyang pertama, perempuan nyang solehah kiban, "Idza amaraha ata'athu." Ketika gata tapeurintah, dia akan menurutinya, akan geupeureumeun, geukabulkan keinginan gata. Nyan perempuan nyang soleh. Yang kedua, wa idza nazara ilaiha asarrathu. Apabila tanyoe takalon kepada peurumoh nyang solehah nyan, dia bisa menyenangkan hati kita. Pada takalon senang gitu, ya Allah. Tanyoe padahai ban tawoe idang, tanyoe ngon kubur tiga hari ngon kerja. Tapi udah tahu rumoh, alhamdulillah, pada di rumoh kita lih mana uang, oh, macam basah-basah nyan. Bajèe ka lagak geupreh, tanyoe bak pintoe geukheun, "Abang, hék that seupôt nyoe." Alhamdulillah, hék nyoe ka gadôh jih, hana hék lôn nanti. Seunang suami, hék brat hék. Maka tanyoe ureueng inong tu jih, seunang até suami rumoh. Kiban cara mak nyoe peugah bak droeneuh, lôn sang bak droeneuh, bak abang nyoe. Droeneuh lôn duek resep bagaimana suami jatuh cinta até keu droeneuh, tetapi neutueng. Neutueng mak nyoe lôn pah barang hana deungoe droeneuh droe buta. Nyoe barang hana deungoe nyoe. Droeneuh rumoh buta ri. Kiban cara dari rumoh ni manoe, manoe. Di kadang hana manoe-manoe, dari suami dari buah kadang hai, dari buah kadang-kadang agak dah sepuh-sepuh dah, mau tahu itu. Buka pintu, ah. Ah, buka pintu. Baik, tak. Pintu, tiba pintu, tu dah lama, pintu. Jadi, tu nama mati tupai dah, ha? Hana, tak malu dah, kamu, tupai mati dah, kamu. Hana bang, di suami tiba hidung agak tajam mati, bila seutôt tu tak boleh tupai mati. Baru seutôt. Hana bang. Bang seutôt batong banyak ka bang gigit lawan. Maka droeneuh mak ilmu manoe beugleh, gleh droeneuh ilmu geulagak ilmu beugleh untuk suami geulagak manoe, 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 lheueh manoe, lam ulèe boh sampông itu, boh sampông. Oh, kira-kira berat ham, kira-kira bonding ni, ulèe-ulèe rah ini. Boh sampông beulagak, lheueh manoe, oh, ikat. Ikat sanggul beulagak. Bèk droeneuh teuguwoe suami, jiguwoe agak ujeuen-ujeuen lom malam, neuwoe tok-tok pintoe. Tok pintoe peudong, ikeue pintoe, bangun lé suami, oh, kau bri raya, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun. Hana peue tanyoe keu ayat kursi, hantu raya ikeue. Droeneuh rumoh beulagak, lheueh manoe, oh, sanggul, lheueh sanggul ikat beulagak, pakèk bajèe peugöt, makot mata droeneuh, hana meusti barô. Pakèk bajèe daster, ya boleh untuk tapreh suami guwoe keureuja. Guwoe dari teumpat-teumpat buet keuh, preh pakèk bajèe daster beulagak. Bèk droeneuh gadôh bajèe golkar, tapeugah cicék nyan, kata dia. Pinah-pinah bajèe nyan lé suami teungoh guwoe. Pahala nyan, pahala. Lheueh pakèk bajèe nyan ka lagak, ha, peulok boh beudak-beudak bacut. Boh beudak. Teungku hana lé beudak, teungku kafé ka nyan ka. Ai, teungku ganji keu nak teungku. Boh lip-lip, oh, supaya nak merah meureutah lagak bak kita kalon. Menarik kita kalon. Boh lip-lip bacut nak merah di teungku lip. Hana lé ka habéh boh nyan, campi merah keu nak. Leupah. Beulagak di rumoh preh suami guwoe. Boh minyeuk-minyeuk preh bacut pakai Axe. Kesan pertama begitu menggoda. Cok minyeuk preh, preh. Lalabah bubuk. Ikot bubuk situ, ada tiga dekat, wangi keluar itu. Nyang peureulèe peugah mak, di rumoh droeneuh neubloe ridha suami. Bloe ridha suami. Suami, suami nyang berarti paléng hana suami, pat teungku cék-cék. Hang na i luwa, bah ija alat bayi, ha? Na i luwa. Iban suami geutanyoe suami nyang gèt iban. Suami nyang gèt geupeugah iban, geupeugah lé para ulama, nyang pertama peugah, "Dhahukan idza walaj." Tanyoe suami nyang paleng gèt adalah suami nyang menjadi humor, nyang paleng jarang peugah humor di rumoh, suami. Geutanyoe beugeumbira i rumoh, ureueng rumoh beuseunang deungon kehadiran tanyoe. Nyang peugah duek, nyang kana jai that masalah KDRT lam rumoh tangga, utang-utang di. Oh, lé buka pingan piring terbang di daai rumoh. Lima nyang ni di pelangkung, pukul di kadang-kadang, ui, nyang di luwa. Ibu dia hari main pun buat kakak jadi kan. Ya, kakak ni, mak kakak ni, kakak berjaga. Jadi, main kok, perang sampai di rumoh nyan. Karena hana ileumèe, karena hana muphom. Ureueng agam nyang paleng gèt kiban, lagèe Nabi neukheun kiban, "Khairukum khairukum li ahlikum." Sigèt-gèt tanyoe, tanyoe nyang paleng gèt di rumoh. Kon di luwa. Geutanyoe gèt gèt di luwa, gèt gèt rupa bapak laén, itu contoh drama, ibu-ibu kadang-kadang udah nampak bapak-bapak apa? Itu apa? Dia di rumoh bukan viral. Kan. Ah, saya lupa. Aku berapa? Kamu agak makan. Meunan suami tu. Tapi dia apa? Kena agak. Ni apa? Dia makan sama cik banyak kencing tu. Dia makan dia dengan cik yang lupa ngomong dan apa dia. Kalau yang lupa banyak dah. Banyak dah. Dia kok, dia berubah dah. Hai. Hai, iya, dong, balik, dong. Mana? Mana ni? Nah, ureueng paling hana gèt, paling hana gèt. Maka ureueng agam nyang paling gèt kiban, rahuqan idza walaj. Tanyoe nyang walaj, tanyoe ureueng nyang paling leuheumon di rumoh perempuan atau ureueng di rumoh merasa bahagia dengan na tanyoe. Dan watèe hana tanyoe merasa susah. Rumoh ban hana ayah geujak keureuja, meuhi teungoh di rumoh, ha. Meuhi hana paih sagai, nyan na ayah teungoh di lampu dah cit-cit gimana. Nyang kedua pula, sikitan idza kharaj, tanyoe laki-laki nyang gèt di luwa bèk lé ubah haba. Bèk bak keudè kupi macam tacam panah, bèk lé kawan ramé di plaza, leucue deungon tapak ulina ureueng agam macam buah cakok. Hana gèt. Nyang gèt di rumoh beuleue cakok ngon ureueng inong tu, ngon aneuk ngon ureueng rumoh, di luwa beuleue tadi. Bèk lé sapeue haba, bèk teubat suasana di luwa. Nyang seulanjutnya nyang paleng gèt bak ureueng agam dah, akilan mimma wajad. Peue nyang na di rumoh pajoh. Ghaira sa'ilin mimma faqad. Bèk tanyong nyang hana. Dek, peue kuah ada belum? Kuah sampeu memang ada. Bèk sampeu lagi ya, di barat keluar tu. Mangkok kopi hana. Mangkok kopi hana. Bukan mangkok nanti hana. Mangkok manok hana. Hana nyoe hana je pun dulu tiga orang. Pajoh peue nyang geuhidang di rumoh nyang hana bèk tatanyong, nyan ureueng agam nyang paleng. Ingat, rahuqan idza walaj, sikitan idza kharaj, akilan mimma wajad, ghaira sa'ilin mimma faqad, nyang hana bèk tanyong. Nyan ureueng agam nyang paleng, ureueng agam paleng. Maka mak ayah dirahmati Allah, le that-that permasalahan, walaupun jai that-that permasalahan dalam keluarga tanyoe, lam udép tanyoe, ketahuilah. Ateueh nama tanyoe mencoba mempertahankan rumah tangga teuh. Ateueh nama tanyoe tacoba dalam ibadah nyang tautamakan keluarga kepada jalan buat, nyan adalah pahala leubeh raya daripada pahala para wali-wali Allah. Sebagaimana geukheun lé Ibrahim bin Adham. Na sidroe aneuk muda nyang jak bak Ibrahim bin Adham, karena Ibrahim bin Adham sidroe wali Allah cukup hebat. Jadinya di Amerika, begitu peurumoh geuhamil dilakèe jih laju untuk jak mengabdi kepada umat Rasulullah. Jadi, mita kayèe lam lé, geubloe, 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 geutakot, geubi guru tadi. Hingga gobnyan menjadi wali Allah yang cukup hebat, bahkan yang abdek, Ibrahim bin Adham lahé sidroe lahé umat Nabi 80 Hijriah. Ijak aneuk muda nyang tanyong, "Wahai Teungku Syekh, hebat that-that kedudukan droeneuh sebagai wali, wali Allah. Hebat that-that droeneuh, kamoe sang ingin lagèe droeneuh mendapat kedudukan yang tinggi." La, itu tidak. Hana hai kedudukan lé. Dan pun gata muda, "La rauhatun minka bisababil iyal afdalu min jami'i ma nahnu fi." La rauhatun minka bisababil iyal, hai aneuk muda. Kesibukan, kepayahan, masalah nyang gata hadapi lam rumoh tangga gata nyoe, tapi gata hadapi nyan ikhlas sabar, nyan afdalu min jami'i ma nahnu fi. Leubeh raya pahala nyan beubanding nyang kamoe wali peubuet nyoe. Artinya, tanyoe tapertahankan rumoh tangga deungon gèt karena Allah. Tanyoe ureueng agam tasaba watèe na masalah kiban hék, tanyoe watèe na masalah ngon rumoh tangga, watèe sigoe woe-woe gampông, moto sigoe na, ka anggota jak noe, pampers aneuk droe noe. Tagendong aneuk, untung ma jih hana tagendong lom. Tawoe gampông tapreh moto bak jalan, kadang-kadang ka ujeuen mantong, ka mugreb mantong, lalu inan tabuet di barang keunoe, ék moto keu udeb kai, ék tuka moto lom, ék lom treun, ék moto laén lom, cit brat hék. Teungoh taéh kadang malam ka ipi, aneuk beudôh tanyoe tagendong, tagendong, aneuk padahai uroe cit brat hék. Itu masalah mandum lam rumoh tangga teuh. Nah, kadang-kadang lé peurumoh tanyoe meunan cit bak geubi susu keu aneuk, kadang geubi dot keu aneuk, ban teuéh malam daging hék. Ingat aneuk pokok mantong klik bahai dot kala bak banyak salah mak bom hak dia. Pakon aneuk hana ié-ié lé? Dah kata kau dia. Bangku kada abah ya, ya, mungkin tu. Nyoe ban hék lam rumoh tangga, mandum masalah lam rumoh tangga nyoe. Bila tajalani nyoe karena Allah. Tahadapi karena Allah. Nyan leubeh raya pahala tanyoe daripada pahala para wali-wali Allah. Maka mak ayah dirahmati Allah, hana mungkin tarupa akhlak nyang baik, adab nyang gét lam rumoh tangga, meunyoe kon daripada ileumèe agama. Maka penting ileumèe agama nyoe. Jak beuet. Na majlis-majlis taklim kuto ramé, jak tanyong huköm-huköm mak gurèe. Tanyoe perempuan, jadilah perempuan yang baik. Jadilah perempuan yang soleh, yang taat, yang gét. Bèk jeuet keu perempuan nyang maaf cakap, perempuan nyang hana gét, nah, panyang that. Jadilah perempuan yang gét. Ka kembali kepada ciri-ciri perempuan salehah kepada Rasulullah putra. Wa idza aqsama anhu, wa idza aqsama anha, abra'athu. Ketika tanyoe tameujanji kepada perempuan tu, "Dek, dek abang ni nak, insya Allah abang ajak adik jalan-jalan atau dan sebagainya." Ketika han mampu tatepati, perempuan soleha dia akan maafkan. "Dek, kacau mampu abang, hana beruntung rencana tanyoe uroe nyoe, padahai kita dah dengan keluarga, kita main anak-anak nyak-nyak." Perempuan yang soleh dia akan berkata, "Enggak apa-apa, Bang. Mungkin abang lagi nggak ada rezeki, nggak apa-apa, insya Allah nanti ke depan ada, nggak apa-apa, tenang aja." Nyan perempuan yang soleh. Kok soleh? Soleha. Tapi nyan perempuan yang hana soleh, balik jih. Ketika ada peugah janji, "Insya Allah, tu malam, tu belum nyoe, tu hadiah." Bang, hana tu, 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 bang, jalan cuba janji. Abang janji ini, besok kalau abang nggak bisa tepati, abang janji lagi. Laju inong bungeh, laju peugah janji, tapi hari tak dulu kayak ini, kayak itu, ngok, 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 ngok. Nyan bukanlah perempuan yang soleh. Soleha. Saboh teuk ciri-ciri perempuan soleha menurut Rasulullah putra, "Wa idza ghaba anha nasahat nafsiha wa maliha." Nasahat nafsaha wa malaha. Ketika suami gadôh di rumoh, geujak keureuja, ho geujak ubé peureulèe jak, dia akan menjaga dirinya baik-baik, menjaga harta suami, menjaga dirinya dengan baik. Itu perempuan yang soleha. Bèk sampai watèe meunyoe rumoh pun meunan. Udah abang jak mita rezeki, udah beki jak cari sewa. Oke, maaf, nyan bahasa ureueng. Suami udah kerja, kadang-kadang dia apa? Suami aku udah pergi, ayo kita kumpul yuk, ayo kita bareng di rumah aku yuk, yuk, ayo, yuk, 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 iya. Nah, buat dari perempuan. Makanya dirahmati Allah. Maka penting ilmu agama, apa tujuan? Nak ipeubutôi akhlak. Udép lam donya nyoe sementara, maka nyang tamita peugah nyang meumakna nyan nyang tamita. Udép nyoe adak siat-at meumakna nyoe udép nyoe. Ingat, ileumèe nyoe peureulèe tamita, ibadah nyoe peureulèe tapeubuet bak Allah ka jitha deungon. Adak na tinggai muh ngon intan mandum-mandum nyan tinggai di donya hana taba tadi. Maka itu nyoe kok meunoe meunoe itu. Taudép seumantara, akhirat tagisa. Taudép beuna makna bak Tuhan tagisa. Ileumèe mita hai rakan, deungon nyan seulamat gata. Ibadah peubuet hai rakan, deungon nyan seulamat gata. Adak na hareuta meuh ngon intan, mandum-mandum nyan hana taba, mandum-mandum nyan tinggai di donya. Teungku bi, he kabar, Teungku bi, he gata. Ho raha, ye juta, donoe ka कभी अलविदा ना कहना, कभी अलविदा ना कहना, कभी अलविदा ना कहना। Bèk lé nam phôn. Man lhèe boh tadi, saboh nam phôn, hai dah beli. Mak ayah yang dirahmati Allah, nyang peureulèe keu lagu ikhtiar nyan, nyan buet nyang jaga teungeut. Nyan keunan toh iklan, tapi belum iklan itu. Ata jameun nyoe tadakwah, mak cakap. Persis lagèe tabi ibu bagi nanya. Iban buku, jadi ibu tak mampu naik aku ni. Apa ya, apa ya? Nyang penting meunan cit dakwah, tapeugah, hai, seumayang, nyang hana seumayang, otomatis jigeubui. Tinggai, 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 tinggai. Ini aparat nyang ureueng ngon, ya, ibu ada dakwah. Tidur tinggai, jiko roro, batak bebek, kau ni ngotan. Maka jameun nyoe teuka dakwah mak cakap, leubeh duek gaho, ya, tapi itu namanya, banyak apa-apa, itu waktu supaya naik mati. Maka mak ayah yang dirahmati Allah, sangat penting ilmu agama, nak terarah udép geuta. Maka kembali lom lagèe tapeugah bunoe, meunyoe geutanyoe gèt aneuk teuh, insya Allah tanyoe akan gèt bak mata manusia. Meunyoe seandainya aneuk tanyoe hana gèt, nyan tanyoe adak beugèt-gèt that, teutap keunangan gob teuhadap tanyoe hana gèt, kiban aneuk gob. Maka mak ayah yang dirahmati Allah, ulôn tuan ulang-ulang teuntang penting that ilmu agama. Maka lé tanyoe nyang ka teungoh beurada lam ilmu agama, bèk rasa cemas teuh. Karena geupeugah oleh Imam Hanafi, geupeugah, "Man tafaqqaha fid din, Allahu kafahu wa hammahu wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Soe nyang ilmu fiqah-fiqah lam ilmu. Soe nyang tem meurunoe ilmu sampai malém, sampai fiqah faqih. Nyoe Allah nyang akan geupeumada udép ureueng nyan. Allah nyang akan geupeutroh cita-cita ureueng nyan. Dan Allah nyang akan geubri rezeki dari arah nyang hana disangka-sangka. Oh, ni droeneuh teungku-teungku. Uroe nyoe tanyoe hanjeuet lé tapiké pikiran ureueng awai. Ureueng awai na model mak, mak tukang jak buka hana jak buet nyan, jadi teungku hana masa depan nyoe. Sijak teungku adoh hana jak buet nyan, teumputan, dan Honda, ikot lagi motor, nyan bèk na nyoe nyan pikiran nyan hidup dalam tadi. Oke, maaf, bèk na teungku laén hai, teungku malam nyoe mantong nyan motor leupat. Motor ras. Dia ulang tiga keras. Tiga keras. Sobi Allah. Lewat ilmu agama. Maka mak, tanyoe pih alangkah cukup seunang cuma bila seandainya nyang jipeulinto aneuk pih teungku. Pajoh teungku. Pajoh teungku. Nunggu di mana teungku? Nyaman tu yang beredar seunang wan tu. Catur. Cukup seunang cuma meunyoe meulintèe di teungku. Apa seunang tu? Pakon? Karena teungku nyoe ureueng nyang mampu dan likeu luar biasa. Ci bayangkan, misalkan aneuk tanyoe atau lintèe tanyoe jeuet ibuet, jeuet ibu, cit brat seunang. Kadang ureueng inong, ureueng inong rumoh pun seunang, meusti contoh buka kayu ni. Droeneuh mak, miseue suami droeneuh kan, jeuet geuazan mantong, kok seunang. Bak meudeungoe su lasa, bak meudeungoe su masjid, geuazan, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nyan pura-pura. Meudeungoe di lhèe bilang sira seumampoh-seumampoh roh, sreng, sreng, sreng. Hai. Saban di masjid, di madrasah, lata-lata tuan tahu deungoe ureueng inong pasti seunang alat katanya nyan. Suami tu, sinyal kan, oleh Allah. Dengar ureueng inong. Tanya mak, tapi jika suami tuan hanya mengazan ni. Itu dengan kan. Kakak yang kata dia azan di belakang masjid, saboh bungkôh dalam dalam. Suami, gimana? Azan ni. Allahu Akbar, Allahu keunoe piléh ureueng that. Saban di meunasah laén saboh droe deungon. Kami ka han kon, kon, kon kami. Ka sigoe ureueng pungo kami, aku kon. Ureueng pungo itu. Maka mak cit bayangkan itu mak nyang azan di meunasah di masjid suami droe na seunang droe mak. Seunang. Mak peue peubuet majelis taklim di gampông nyoe suami droe na seunang nyoe. Mak ujian ceramah malam nyoe suami droe na seunang nyoe. Ka telat mak, telat mak. Ni baru malam ni, mana pulang? Seunang tu mak, maka kembali yang tuan peugah bunoe menurut daripada peue nyang geukheun oleh salah sidroe imam, Imam Hasan Al-Basri, ma apa? Ma ahabbul mar'il muslimi min ayyara walidahu wa waladahu wa akhahu wa hamimahu muti'ina lillah. Hana hadiah nyang paleng indah lam udép kecuali daripada takalon keluarga, ureueng lam rumoh, ureueng nyang bèrèh ileumèe agama, mantap ileumèe agama, saleh mandum. Nyoe hadiah nyang paleng indah dalam rumoh tangga. Maka mak ayah nyoe, oleh karena demikian, mari tapeutroe-troe droe bak ileumèe agama, tapeutroe-troe droe deungon, tapeutroe-troe droe deungon para gurèe-gurèe, supaya tanyoe nak beutôi buet, nak beutôi sikap, nak beutôi ibadah. Karena ureueng nyang peubuet ibadah kon berdasarkan ileumèe, hana geutueng ibadah nyan lé Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cuma uroe nyoe sitakalon peue penyebab hingga ureueng hana meuneutap watèe teungoh wudhu. Watèe teungoh ibadah pakon hana meuneutap. Teungoh mangat-mangat ibadah, ai hah laén, bahkan seumayang arat-arat, nyoe watèe seumayang, arat jak, nyoe jak, lheueh seumayang akan ho jak. Keunan macam tu nyoe, gabuk lé. Nah, kadang-kadang bak seumayang jeumaáh cakap dah kalau uroe nyoe, uroe nyoe dan rukuk seumayang kepada Allah peuet meunè peuet teuh. Lalu rukuk seumayang keu Allah peuet meunè peuet teuh. Nyan keu Allah tarukuk, tapi tarukuk lam-lam. Nah, peuet teuh. Pukul 8 uroe nyoe tarukuk, pukul 12 tacunggong. Hana piôh-piôh. Han sép rukuk uroe nyoe sambông rukuk sinoe, han sép sinoe sambông rukuk, ya rukuk lam-lam peuhabéh. Tapi rukuk keu Allah 5 meunè, lé ureueng nyang han meurumpok peuet sibok. Pakon nan? Karena pada diri manusia na saboh sifeuet nyang sifeuet nyan geukheun deungon sifeuet teura. Maka mak, na ingat lé, ikheun lé, adik-adik, bukan, eh? Halo, hai, hai, Spiderman. Bukan, eh? Kontak ni, ah. Boleh tu. Kawan sebelah bahasa Cina, boleh tu. Ayah yang dirahmati Allah, mak, na ingat lé ikheun lé Charles Darwin, manusia berasal dari kera. Na ingat lé mak, nyan pelajaran bak lalu SMP, na ingat lé mak? Peue na meujak belakang? Belakang, na meujak belakang. Tapi na, na, lihat na mak, oke, mak, na. Ipeugah lé Charles Darwin peugah, manusia berasal dari kera. Tanya. Bantah ulama kon. Hana manusia berasal dari kera. Manusia berasal semua dari Adam. Na manusia nyang berasal dari kera. Kira salah itu, aku Charles Darwin. Dikira dari buah yang lain kon. Pakon nyang peugah lé jih manusia berasal dari kera? Rupanya bak manusia na sifeuet lagèe sifeuet kera. Bak manusia na sifeuet geukheun deungon musaraqatul litaba'. Cue-cue tabiat. Manusia nyan, gok, rumoh kaya, rumoh penjara, rumoh kaya. Bukan sedih kaya, rumoh tolong, rumoh. Ini kita ini makan lah. Itanyoe bak buet gok, hingga han istiqamah lam ibadah. Han istiqamah lam ibadah ini, maka nama. Buet juga lagèe nyan, Bu. Buet, cucu tapi ada yang jamu dan kita saboh ijat tu, di luar dari Tuhan. Dia pulo kupiah hitam, kudih Banda Aceh, ni tadi dia jamu, jamu entah. Orang lahir, orang lahir. Orang lahir. Dia pulo kupiah, kudih Banda Aceh, ni tadi, ni tadi agam aja. Tapi kalau ya, ini tadi. Lheueh beujak ka hék kira-kira bantuk udeb daerah Seulawah nyoe bak kayèe duek teuka karena ka hék. Geucok tangieng geusadeue dua bak kayèe. Geusadeue bak kayèe, geucok kupiah nyang tah ija nyan, geulihat bak kayèe. Inong geuduek nibak kayèe saboh teuk, meusadeue teuk ulèe geucok kupiah geutôp, geutôp mata. Beuéh jak thèe. Bak teungoh beuéh-éh nyan tiba-tiba grup su jamén. Ingat geupeu na pancuri nyoe. Geubeudôh, ban geubeudôh, ban geubeudôh dum saré duek lagèe nyan duek. Kupiah ka bèk sôk lampang, isôk lé buet lagèe nyan sôk. Iduek geubeudôh kupiah tu lagèe nyan, iduek nyoe keutiu-tiu lôn awak kah nyan malèe awak. Pike lôn keutiu kah, hai kah tiu lôn. Akhirnya geubeudôh teuk, ban geubeudôh, lé buet nyoe beudôh mandum. Beudôh, beudôh ni. Gulèe itong mandum. Geudang lom idang mandum. Ka keumah, kiban cara tacok kupiah nyoe, tajak itong jih bijak. Akhirnya geupike teuk, geucok teuk kupiah satu lé geulambong, syak geulambong. Ilambong, ilambong, ilambong mandum. Oh, kamoe asai. Geucok lom kupiah geulambong lom, syak geulambong, ilambong lom lé buet mandum. Bai lambong saboh, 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 saboh. Akhirnya meuteumé kupiah, ada limong boh, meuteumé buet nyan geucok pusé, itong mandum. Rupanya buet buet jih tiru-tiru. Makanya jameun geupeugah istilah hana buet beureudôk ka jalan lagèe seudeukah. Pajan buet beureudôk, pajan jih konflik, pajan awak muka dalam majalah nyan, saya tinggal tinggi itu dia pun, oh, mana cara minta teh, nah? Bukan lagi, nah. Hingga sampai banyak kalian nak buat mantap na buet, mantap na tempat hingga kena setengah tadi. Buet rupanya itiru-tiru geutanyoe, ilôn-lôn tanyoe, itiru, ieu kiban akai tanyoe. Bak manusia pih lagèe nyan geupeugah, manusia nyang peugah, manusia ka nyang hana ileumèe. Musaraqatul lidama, cucur tabiat hingga jikalon manusia watèe saat nyan. Watèe baroe nyan na musém peugah, musém Beutôh méuh di Tangsé, gampông Luk, tinggai ureueng jak Tangsé tadi. Jak kuah méuh, tôh lé droe-droe bintang ka hikôh lé gob. Óh lheueh watèe musém batèe giok, u keudeh, u daerah Meulaboh, ka keudeh, trok ureueng jak batèe giok. Hingga watèe nyan meukeue tanyoe tajak nibak bak keudè hana lincén, bayar roh dua, dua, tiga, dua, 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 tiga, tiga, meja buyueng duduk, itu tiga, tiga, roh, tiga, hana batèe. Hingga watèe nyan na musém dalam trieng sungsang, seutôt trieng sungsang, ureueng seutôt trieng sungsang lom. Apakah hana likuah peurumoh nyang seutôt di Wina kaya that na sampai baroe nyan peugah, ureueng nyang seutôt peugah lom pak nyan. Hingga aneuk muda pih pak nyan itu. Duduk ka boleh peugah pak nyan, hati nyan pak nyan. Nyang kira-kira dua jih kilo, sama je. Pak nyan kilo, dua lah nyan. Tapi na kita, mina beli dong 5 miliar, rumah muda garang lu jak seutôt paéh. Hingga na ibu saboh pih kheun hai, mina paéh saboh pih na teumé lôn di Medan. Tapi paéh sampai akhé ka, hai on mantong. Tapi syarat jih, hana pih mantong, kiban cit parong dari lôn di Medan. Nanti ka parong nyan di Medan. Untuk tiga nanti lôn paéh Medan. Nyang peureulèe peugah teuntang manusia nyoe. Igob kana, igob guna, igob nyoe ka meuleukak, ka viral, nyoe salah, nyoe ka brok keudeh. Nyang ujong-ujong buet hana istiqamah lam taat, lam ibadah. Akhirnya peugah, "Woe bak Allah, meusapeue pih hana beureh lom, seuseumbahyang pih hana beureh lom." Nyoe nyang cukup brat. Geutanyoe ureueng agam cukup raya desya tinggalkan seumbahyang, nyoe jadi sebab. Wa likulli syai'in alamatun wa alamatul iman as-salah. Setiap sesuatu itu ada tandanya, kata Nabi, dan tanda iman nyan keuh na melakukan sembahyang. Tapi ada teungku lôn na iman, teungku, ira na sembahyang, sebab dia na sembahyang, na iman. Dia hana sembahyang, bujai tak pun amal soleh. Hana iman droeneuh. Jadi juga yang dirahmati Allah, jameun nyoe cit mudah-mudah bui tinggalkan sembahyang. Cit mudah-mudah itu bah sembahyang. Nyang main bola nyan bangkai ada hana woe jubu lé na gol-gol lé dua gol mabuk nyan. Jalan-jalan ni, woe rumoh paling na sembahyang cuma dah mana woe rumoh juga hati. Pih gol-gol lom nibak pajan manoe kali seumayang kok, kali seumayang mugreb lom. Ahli mugreb kai pakat lé ngon hal di dalam padu lé rumoh lé. Kayak lom bak keudè duek laju kupi, mau nyang buet inong pajak lé. Ka beurangkat lom teubit bak keudè, duek bak keudè, duek pajan woe kok. Ha. Na seumayang Isya hana ka timu. Pajan dah beudôh, poh 8 singoh, poh 5 keudeh keureuja nyoe, ka tinggai lam suboh. Cukup raya dosa ureueng tinggai seumayang. Hati-hati tukang murah nyoe. Hati-hati, ureueng tinggai seumayang, hati-hati, raya that dosa. Dosa nyang paling raya nomor sa peugah, nyang pertama syirik kepada Allah, kufur. Nyang kedua, tinggai seumayang dengan sengaja, nyan dosa nyang cukup raya nomor dua. Jadi, bahkan ureueng enteng-enteng seumayang nyan jeuet keu salah saboh penyebab han seulamat iman watèe ninggai. Enteng-enteng seumayang, alah bagi api, alah bagi api, bayar dan rekaman, rekaman, alah bagi api, alah bagi api, dan sebagainya. Enteng-enteng seumayang, tahawunan. Nyan geupeugah ketika sakratul maut, han tateumé la ilaha illallah. Meunan ayat yang berkata. Makanya berhati-hati juga. Ureueng nyang peubuet amai cukup le, gobnyan na geupeugah masjid meusiplôh boh. Na geubantu pesantren meusiplôh boh, geupeugah santunan yatim dan sebagainya, tapi hana geuseumayang, ubena amai saleh, hana geubri pahala lé Allah. Ureueng hana seumayang hana geubri pahala ngon setiap kebaikan. Jak umrah, sering jak umrah, tiep buleuen jak umrah, hana geuseumayang, pahala umrah hana geubri. Boh jakeuet, jakeuet geutimang, pahala hana geubri. Ubena buet-buet keubajikan, meunyoe hana geuseumayang, hana geubri pahala lé Allah. Karena parah that ureueng tinggai seumayang, "Wa man aqamaha faqad aqamad din." Nyang na seumayang geupeudong agama, nyang hana seumayang nyan kheueh nyan nyang lheueh agama. Maka geupeugah Rasulullah lam saboh hadis nyang teuntang masalah seumayang. Peugah lé Rasulullah lam saboh hadis, "La yunqadhanna 'ural Islami 'urwatan 'urwatan." Taloe Islam akan putôh saboh punca demi saboh punca. "Fakullama intaqadhat 'urwatun tasyabbathan nasu billati taliha." Ketika taloe Islam akan putôh saboh punca demi saboh punca, manusia akan jimat-mat bak taloe nyang laén, jipeuteuntui peuseulamat droe, jimat-mat, jipeuteun-peuteun bak taloe nyang laén. "Al-awwaluhunna naqsa al-hukmu." Nyang peurtama putôh dalam agama Islam adalah hukum. Maka hukum Islam nyoe hana dilakukan secara langsung-langsung, pakon melanggar HAM. Hana jeuet teungku lakukan hukum Islam lagèe lam Al-Quran, hana jeuet teungku, melanggar HAM. Keupeue HAM? HAM apa? Pertama putôh lam Islam adalah hukum, wa akhiruhunna shalah. Nyang terakhir putôh lam agama Islam adalah sembahyang. Uroe nyoe HAM deh, cit kali uroe nyoe gara-gara HAM kan. Gara-gara HAM uroe nyoe aneuk miet nyang hana jeuet poh-poh, pakon nyang poh melanggar HAM. Aneuk miet hana jeuet tiki-tiki, hana jeuet tapoh, hana jeuet tajewet, hana jeuet pukul, pakon melanggar HAM, cit kali inoe gara-gara HAM kan. Takalon bak berita, na aneuk miet mat SD, geucaci maki guru, keu guru hana keu gatu, geuie mantong. Keu lé ureueng hai bu, aneuk miet nyan keu keudroe nyoe, hai keu keudroe, hana cit babah lé keudroe. Hana jeuet hai Tuhan, melanggar HAM. Takalon bak berita nyang laén, aneuk miet SMP, icaci maki bahkan teunak guru lé rumoh sikula. Di guru hana geucok tindakan sapeue, pakon dia geucok tindakan melanggar HAM. Bahkan uroe nyoe takalon na berita aneuk miet SMA dipreh guru SMA, dipreh guru bak simpang jalan, ipoh, ikeroyok. Itakap babah ulèe lé guru, berubah lam bak keucai tadi. Karena boh iték nyoe boh. Meureumpok ngon, hai pak, kali nyoe, oh, malèe keu boh iték nyoe, ya. Kalian dah takut, dah, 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 ipoh nyoe, ayo. Pakon lôn, hai, kadang peue lé masalah lôn ngajar, lôn ka hana ka ipoh lôn, ikeroyok lôn. Mana bina lôn min hantak ka deh, hai, lawan ni. Hai, lawan, ya, Pak, pakon, takut melanggar HAM. Mainan baki nyang lagi kamu tu, hai, lôn hom. Igok HAM di mana kau? Itu nya hom. Nyoe cit takalon, hingga kalon di akhlak aneuk miet gara-gara HAM, ilawan, ilawan guru, ilawan soe nyang peunoe, hana peureulèe deungoe. Nyoe akibat gara-gara hukum Allah hana tapeudong secara kafah. Nyang terakhir putôh lam agama Islam adalah sembahyang. Maka meunyoe sidroe ureueng hana geuseumbahyang, selesai sudah agama Islam dalam jaroe nyan. Hana lé, kosong. Lôn buka tamsilan lagèe nyoe untuk nak mendekati kepada contoh, auqa'a fi nafsih, nak meresap dalam jiwa. Agama Islam nyoe tamat dengan lima boh rukun dalam genggaman lain. Lima boh rukun, contoh, telunjuk, ibu jari adalah syahadah, rukun Islam. Nyang keudua, jaroe tunyok nyoe adalah seumbahyang. Nyang keulhèe adalah puasa. Nyang keupeuet adalah zakeuet. Nyang keulimong adalah taék haji. Jinoe sidroe-droe ureueng bila seandainya hana geutem ék haji, jeulaih sineuk rukon. Nyoe Aqua nyoe umpama agama lam geunggaman tanyoe. Hana ék haji gobnyan teungku, jeulaih saboh rukon, tapi agama mantong na lam geunggaman geuh. Teungku, gobnyan juga hana geutem teungku, boh zakeuet teungku. Padahai saboh pilar daripada rukun Islam, tapi agama mantong na lam geunggam. Teungku, ureueng nyan hana geutem puasa teungku. Ka jeulaih saboh rukun Islam nyang na lam geunggaman tanyoe, tinggailah syahadah dan sembahyang. Bila sidroe-droe ureueng nyan hana geutem seumayang, apa terjadi? Agama nyan akan jatuh dalam geunggaman gobnyan. Karena hana mungkin geutamong agama ngon sineuk lé jaroe. Ketika ka tapeugah ngon sembahyang, apa yang terjadi? Agama jatuh dalam geunggaman. Maka meunyoe ureueng Islam hana sembahyang, selesai sudah agama yang ada pada diri manusia itu dan hana lé, hana lé, kosong. Maka mak ayah dirahmati Allah, cukup penting sembahyang. Al-awwalu ma yuhasabu yaumal qiyamah as-shalah. Nyang pertama geucék uroe kiamat sembahyang. Nyang seumayang beutôi mandum geuteurimong, nyang seumayang hana beureh, nyang laén teubiet mandum luwa. Maka mak ayah dirahmati Allah, nyang mantong udép mak, jak geuh, jak geuh. Aneuk nyang mantong na rumoh, yue mita ileumèe agama, nak muphom lé tu'oh jaga agama lé jih nyoe. Geutanyoe mak kadang-kadang tawoe bak ka siap aneuk bagi nyoe, meudan gila-gila nyoe bagi. Maka ureueng awai mak, jak bak gurèe, bukon gurèe, bukan tulông siat. Neujok doa-doa, bro, kami lôn na item seumayang watèe rayeuk, na item jak duek watèe rayeuk, sebagaimana Imam As-Suyuti jameun, watèe manyak-manyak geucok lé yah geuh, geupeuduek lam leumo, Imam Ibnu Hajar. Geujak ba keudeh bak gurèe geuh, lé ayah geuh, geukheun bak Ibnu Hajar, "Wahai Syekh, meudoa keu si nyak lôn, malém lagèe droe lôn. Neubi doa-doa keu lôn, neubi doa ileumèe-ileumèe keu lôn, nak jilôn didik aneuk nyang peusaleh." Peukara geubri lé Allah, Imam As-Suyuti rahimahullahu taala, watèe rayeuk luar biasa malém. Maka mak nyan keuneuk peunteng nyoe gurèe. Jak bak gurèe, lakèe bak gurèe kiban doa, lakèe bak gurèe kiban doa nak gèt akai aneuk, nak gèt akai, nak gèt akhlak, na item seumayang dan sebagainya. Maka nyoe ureueng jameun cara mak. Nyoe ureueng jameun mak, geupeurunoe aneuk pajan, sejak lam kandungan kon. Ureueng jameun mak. Nyoe lôn peugah bak droeneuh mak, droeneuh seukot na peureulèe aneuk droeneuh singoh watèe lahé, aneuk nyan beugèt akai, beugèt akhlak. Na peureulèe nyoe mak? Atau nyoe santriwati, na peureulèe watèe lahé si nyak singoh tanyoe beugèt akai, na peureulèe? Meunyoe peureulèe watèe saat hamil singoh beuleu-leu baca surat Ar-Rahman. Peue surat? Ar-Rahman. Insya Allah lagak akai aneuk. Gèt akai aneuk. Lagak, gèt akai. Dua. Tapi sering-sering tabaca surat Ar-Rahman. Mak, nyang na peureulèe watèe lahé aneuk jinoe beuganteng, beulagak, beugalau, ganteng kaya Andy Lau. Na peureulèe aneuk santriwati, na peureulèe watèe lahé aneuk jinoe beuganteng, na peureulèe? Syarat nyang pertama, neulhôh droe nilai kiban hi. Hanya nyoe geutanyoe watèe peureulèe aneuk teugeulagak nyang pertama, talhôh droe nilai kiban hi. Meulhôh droe jaroe buku, lôn ka neubi doa, biôk kiban cara aneuk lôn lagak, dengan ibu, hai lôn kamu kiban hi lôn nilai. Tak droe kiban, tak suami kiban. Bentuk suami ada motor, hitam yang motor dia, leher dia tetap uyunan. Tak droe kiban hi, suami kiban hi, kemudian baru tak ikhtiar. Tapi kenapa pula? Soe nyang jeuet baca surat Yusuf selama dalam masa mengandung, insya Allah watèe lahé aneuk singoh lagak. Nyoe nyang inong cantik, nyoe nyang agam ganteng. Tapi malam nyoe mak ben kalon dulu. Lôn han teupeue lé peue ayat baca bagi kamoe, mak lôn lé amat dukung sama aneuk baca. Bagi nyang curi, ingat betul macam itu. Oh, na peureulèe teungku, lôn peureulèe watèe melahirkan, singoh teungku kan beubagah proses melahirkan, teungku bèk payah operasi-operasi. Na cara teungku bak droeneuh, insya Allah. Nah, kiban, ketika droeneuh dalam keadaan hamil, beuleu-leu baca surat Maryam dan surat Al-Kahfi. Peue surat? Maryam dan Al-Kahfi, insya Allah gagah proses melahirkan. Tetapi droeneuh mak karab melahirkan dan apa ibu bidan, lam ibu bidan picet tadi, dan pakai bedak, pakai maskara, pakai mas kawin namanya. Nyang jak meusolek lé ubat ibu bidan rumoh droeneuh. Droeneuh alhamdulillah jimat baca surat Ar-Rahman dan surat Al-Kahfi dan Maryam, bantu ibu bidan bukalon bayi ka lahé dari luar. Bak ka lahé ibu bidan tiga tu, gugur bayi, demi kekeu batu kurai babah pintu. Nyang boleh peugah putra. Nyan ban doa lewat ulama, lewat gurèe-gurèe. Maka mak droeneuh bijak bak gurèe, jak tanyong, jaweueb doa keunoe. Peue tujuan? Nak gèt akai sinih aneuk. Leubeh-leubeh ngon sijujoe aneuk bak pendidikan agama, supaya watèe rayeuk aneuk nyan singoh meutuwah mubahgia dan na soe meudoa keupada geuta. Tu tadi. Mak ayah dirahmati Allah, lôn tuan rasa akan kaji nyoe ceramah malam nyoe. Karena bak lôn tuan kalon ka 2 jeuem kamoe. Bak ulôn tuan lôn ka 2 jeuem kamoe. Nyan thèe, lalu santiwati nyan thèe ka 2 jeuem lalu dah. Kira paling thèe mai lalu duek ilok beliau nyoe. Hana thèe, ka 2 jeuem, hana, ya, lalu duek ilok beliau. Ayah dirahmati Allah, ka 2 jeuem. Sangat jeuem nyoe, aki na takot lé. Ka sering dari itu dah lebih. Insya Allah, di lain kesempatan kadang akan tanyoe bertemu kembali. Cuman untuk na leubeh berkah acara malam nyoe, sebelum tawoe tabeuet jaroe tameudoa beserta taseulaweuet kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.